Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumil ulama'ir rasikhin. Wassalatu wassalamu ala man nasakha dinahu adyanal kaffarati wat talihin, wa ala alihi wa ashabihi alladzi kanu yatamassaku syari'atahus salihin. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlak." Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyul karim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Para hadirin, sidang jamaah pendengar dakwah yang Allah muliakan, ban bandum ubena lapisan garisan puja beserta pujoe taban sare tanyoe puwoe ukeue Po teu Allahu Rabbul Ghafur, ateueh limpahan rahmat nikmat karunia-Nya Allah keupada geutanyoe seulaku hamba. Di antara sekian banyak nikmat yang Allah berikan, na dua boh nikmat nyang paleng beurharga bak malam nyang mulia nyoe. Sehingga deungon na dua boh nikmat nyan adalah sesuatu keukuatan, keumauan bak pribadi-pribadi geutanyoe untuk tahadiri dakwah bak malam nyang mulia nyoe, yakni nikmat nyang berupa taufik dan hidayah. Maka, oleh karena demikian, bak malam nyoe geutanyoe masyarakat Keudè Peureulak bék meurasa susah, bék meurasa gundah, apalagi geulisah. Di saat na masyarakat-masyarakat nyang hana geuteubiet untuk jak deungoe dakwah, padahai gobnyan sehat, hana halangan, tapi han geutreun jak deungoe dakwah. Jawaban cukup mudah. Itu pertanda tidak Allah berikan taufik dan hidayah. Geutanyoe bak malam nyoe ka trok keunoe bak dakwah beureukat adanya taufik dan hidayah Allah. Maka, geutanyoe nyang ka trok bak dakwah, tameulakée bak Allah, "Ya Allah, bék neupinah nikmat nyang berupa taufik dan hidayah nyang na bak kamoe nyoe, ya Allah, seulama nyawöng mantong dikandong oleh badan, dan neubri, ya Allah, nikmat taufik hidayah keupada kaum muslimin dan muslimat nyang laén." Supaya bergerak jiwa, phui tuboh, phui langkah bak neuibadah keupada Allah. Salah ma'asalam tameulakée bak Allah, meuneupeutreuk keupada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang mana oleh Rasulullah nyang ka neupeuseulamat geutanyoe umat dari keubiadaban bansa jahiliyah keupada saboh bansa nyang peunoh akhlakul karimah, yakni agama nyang murni, Islamiyah. Kemudian, salah ma'asalam kepada al-sahabat beliau, kepada tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, beserta para ulama nyang mantong neukeubah uroe nyoe oleh Allah selaku lampu dalam kehidupan geutanyoe umat. Umi, abang lôn, para pemuda, ureuëng syiek lôn nyang agam-agam dan kakak-kakak lôn banmandum. Uroe nyoe lam buleuen Maulid nyoe, bala cukôp rayeuk neubri lé Allah, musibah cukôp rayeuk neujok lé Allah keupada geutanyoe masyarakat Aceh khususnya. Bukan tsunami, bukan gempa, bukan banjir, bukan kebakaran. Akan tetapi, bala nyang neujok lé Allah lam buleuen seulama buleuen Maulud nyoe adalah mautul alim, mautul alam. Meninggalnya para ulama merupakan seupôt bumoe. Hana sadar geutanyoe mak lam buleuen Maulud nyoe, leubeh kureueng na limong droe para ulama neucok lé Allah. Nyang peurtama, bak awai-awai buleuen Rabiul Awal, neucok sidroe ulama nyang na di Aceh Utara, Abon di Singgah Mata. Beliau adalah wakil Tastafi Aceh Utara. Teungoh duka di Aceh Utara, tadeungoe beurita Aceh Jaya Lamno, sidroe ulama umu 94 thon neucok pulang oleh Allah. Beliau ulama tuha nyang na di Lamno, neutôb usia 94 thon. Keumudian, tadeungoe beurita bak kamoe Pidie Jaya, walau hana lam poto ulama karismatik Aceh, beliau tergolong dalam ulama murid pertama Abu di Kuta Krueng. Kemudian, kembali lom berduka Aceh Jaya Lamno, neucok sidroe abati, pimpinan dayah, pimpinan suluk tarekat Naqsyabandi. Kemudian, hana treb lheueh nyan, tadeungoe beurita 2 minggu nyang ka u likot, sidroe ulama nyang na di Samalanga, Abu Abdul Rasyid Simpang Bungkuk Samalanga. Beliau adalah gurunya Tusop di Jeunieb. Kemudian, barô lhée uroe nyang ka u likot sinujoh, neucok pulang lé Allah, siuroe lheueh neucok Abu Abdul Rasyid di Samalanga, neucok Abu Profesor Doktor Muslim Ibrahim, Ketua MPU Aceh, nyang ilmu beliau menonjol di bidang fiqah. Kemudian, lam dua uroe terakhir nyang kon baroe baroesa tapi baroesa raya, neucok Ummi, pimpinan Dayah Putri Muslimat Samalanga yang berhadapan dengan Dayah Walid Nur. Ulama sidroe-sidroe, sidroe-sidroe neucok lé Allah, tapi pakon jiwa tanyoe mantong ria deungon dunia? Ulama sidroe-sidroe, sidroe-sidroe neucok lé Allah, pakon geutanyoe han tem beuseudeh, pakon geutanyoe han tem gundah, pakon geutanyoe han tem geulisah? Ingat, Rasulullah neupeugah lam saboh hadis, apabila manusia nyoe hana lé seudeh deungon neucok ulama, apabila manusia nyoe hana lé gundah deungon neucok para ulama, han tem teubiet lé ié mata, maka manusia nyan adalah manusia nyang munafék. Lôn ulang, manusia nyan adalah manusia nyang munafék. Pakon? Han tem lé rô ié mata watée ulama neucok pulang lé Allah. Ummi, hebatnya suatu negara bukan karena ada pemerintah di negara tersebut, tetapi karena hidupnya ilmu para ulama. Seandainya tanyoe tahudeb uroe nyoe di Peureulak, tahudeb di keudè Peureulak, bukan karena ilmu daripada ulama, maka sungguh na geutanyoe kal bahaim, lagée binatang. Siapa itu para ulama? Rasulullah menanyakan kepada Jibril, "Sa'altu Jibrila an ashabil ilm." Aku tanya akan Jibril tentang sahib ilmu, yaitu para ulama. Tunggu. Neubalek nyang timang kucung. Aja. Siapa itu para ulama? Rasulullah geutanyong bak Jibril. Maka Jibril menjawab, "Qala hum siraju ummatika fid dunya wal akhirah." Mereka ulama Muhammad lampu di teungoh kehidupan umat gata, dunia dan akhirat. Neutamah oleh Rasulullah, "Tuba liman arafahum, wal wailu liman angkarahum." Berbahagialah bagi ureuëng-ureuëng nyang turi para ulama. "Wal wailu liman angkarahum wa abghadahum." Celaka, binasa bagi ureuëng-ureuëng nyang caci maki para ulama. Nyang keujeuet bak malam nyoe 10 jaroe lôn mohon bak umi lôn, bak abang-abang lôn para pemuda, bak kakak-kakak lôn nyang mantong dara-dara, bak ureuëng syiek lôn ban bandum, sipaléh-paléh tanyoe, sibangsat-bangsat tanyoe, bék na lam até geutanyoe, walau ubé biji sawi sekalipun, rasa benci dan mencaci maki para ulama. Karena pakon? Nyang beungéh keu ulama, nyang caci maki para ulama, nyang atur saboh program untuk menghancurkan para ulama, itulah para-para kafir Yahudi dan kafir Nasrani. Maka, teukeudi na malam nyoe, mulai ék pat, sampoe nyoe ho, sampoe jih ho, ho barangkasoe, apakah masyarakat biasa, apakah orang yang berpangkat, teukeudi na lam até ureuëng meuiman nyang mengaku meuiman keu Allah, nyang mengaku meuiman keu Rasulullah, beuni benci keu ulama, beuni mencaci maki para ulama. Lôn tuan rasa pribadi droeneuh nyan, utak droeneuh bacut taho ngon utak kafé. Tho barangkasoe. Nyoe malam nyoe tateupeue peugah dakwah beureukat na ulama. Ilôn cukup kecewa kepada pemuda-pemuda Aceh. Di saat para pemuda di Aceh, ulama Aceh memfatwa hareuem game PUBG, dilawan lé aneuk muda Aceh. Bahkan na nyang peugah turnamen game PUBG, juara sa 20 juta, dilawan ateueh fatwa ulama. Ingat ureuëng syiek lôn, huköm nyang neupeuteubiet lé ulama kon galak-galak droe geuh, tapi hasil mubahasah, hasil muzakarah para ulama, diteubietlah saboh huköm. Pakon geupeuhareuem game PUBG? Gara-gara bak game PUBG membuang-buangkan waktu, jeuet keu lalée. Na aneuk miet jumpa meutuwah keujadian. Iteubiet seupôt nyoe nyang main game PUBG. Seupôt lusa iwoe, ithée ka tinggai keu rumoh. Mai meuninggai, hai teupeue gara-gara game PUBG. Na ureuëng épat di Jawa, ipoh peurumoh gara-gara itam lé peurumoh, han jeuet main game PUBG. Game PUBG program kafir lam rangka menghancurkan generasi Islam. Ureuëng Islam, ureuëng tem muprang, Belanda payah woe, Jepang payah woe, pakon? Trieng geupeucincu, Allahu Akbar, Allahu Akbar, agama geupeuseulamat. Uroe nyoe kafé ka carông. Ineuk poh bansa Aceh kon lé ngon prang. Ineuk poh aneuk-aneuk ureuëng Islam kon lé ngon prang. Tapi lewat saboh program, yaksibuna lahum ghaira ta'atillah. Ipeugét saboh beuntuk nyang jeuet keu lalée manusia hingga generasi Islam hana lé lam neubeuet. Sayang, siribée sayang, cukup le ma di Aceh uroe nyoe. Cukup le ayah di Aceh teugeureuhing-geureuhing watée aneuk lalée bak wifi, teukhém-khém watée aneuk lalée ngon game, ma-ma bangai. Idroe kugalak bék game PUBG teuh. Game pap lumo. Seunang neudeungoe, han seunang nyak woe. Teuh uhi ureuëng keudè Peureulak hi Batak. Geubukti na geupeugah pengumuman lé panitia lé padum ploh goe geuyue duek meunoe. Idroe ku lam moto ku kudeungoe tiep Batak ureuëng Peureulak rupanya jih. Maka tapeugah haba ngon ureuëng Batak jeuet lembu-lembu. Boh bék lé jeuet lagée nyan tapeugah haba. Idroe tuan cit mampan dua. Nyang keujeuet mak meutuwah sigoe teuk harapan lôn, wahai abang-abang lôn, bék na beunci keu ulama. Adak jeuet geutanyoe ureuëng dong di likot barisan para ulama. Allahu Akbar. Harapan. Bah iteunak lé di gam deh, beuteunak deh. Irong boh keuseubut na naik rekam abang. Ipeuék teuh asai nama soe nyang kheun jih yah boi boi. Keujeuet kadang na cucoe na teubak jih cit, na cucoe na Peureulak kadang. Meunyoe meunan ureuëng syiek lôn, 10 jaroe ateueh ulée, bék tabeunci tacaci maki para ulama, leubeh-leubeh maklum nyang tapayah tapeumulia gurée-gurée sajan tu. Bék ilée ya. Ureuëng keudè Peureulak na beungèh-beungèh keu Teungku? Hana. Umi Teungku Syukurullah dari Pidie Jaya. Lôn lingkeue Bireuen, lôn lingkeue Aceh Utara, lôn lingkeue Kota Lhokseumawe, hingga trok u Aceh Timu. Dari Pidie Jaya lôn jak keunoe padum-padum jeuem, tapi bèk tinggi-tinggi lôn. Watèe lôn tanyong neuseuôt, su hana payah bloe, nafah hana payah sewa. Ah, buka, ureuëng inong di keudè Peureulak, ureuëng agam di keudè Peureulak na beungèh keu Teungku? Hana. Na picrok-picrok Teungku? Hana. Picrok Teungku kon cok aneuk batèe cruet. Picrok Teungku kon cok parang hayak untuk Teungku. Óh neupeugöt majelis taklim na neujak. Oh, bukan ada apa-apa, belum, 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 belum. Tapi lôn yakin, alhamdulillah, ureuëng inong nyang na keudè Peureulak juga ureuëng agam, alhamdulillah, watèe beuet ulak-ulak meulasah. U luwa meulasah, lam meulasah soh. Meunyoe meunan mak meutuwah ureuëng syiek lôn, adak jeuet sesudah dakwah beuna perubahan. Dan insya Allah, putra yang Bapak Camat sampaikan meunoe. Lôn mohon adak jeuet Bapak Camat beuguwoe selesai dakwah, pakon na ide bak lôn kiban cara ureuëng beuudép lam neubeuet dan na jawaban bak lôn, pakon ureuëng keudè Peureulak hana tem jak beuet. Insya Allah na jawaban. Pakon lôn yue preh Pak Camat bèk geuwoe, keukuatan leubeh rayeuk bak ureuëng atasan. Dia punya kekuatan lewat kekuasaan. Insya Allah, malam nyoe sama-sama tameubantu-bantu demi agama yang neukeubah oleh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takdim penghormatan kepada segenap alim ulama, abi abiya abati walid walidi, pimpinan dayah, pimpinan majlis taklim, pimpinan balai pengajian yang na di seputaran Peureulak yang mulia nyoe. Tameulakèe uroe malam bak Allah kepada alim ulama geutanyoe, beugeubri keuseuhatan, umu panyang, beuék neubimbing geutanyoe kepada jalan menuju syurga. Kemudian takdim penghormatan kepada Teungku Keuchik, Teungku Imum, tokoh-tokoh gampông, tuha peuet, tuha lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat. Takdim penghormatan kepada unsur Muspika Kecamatan, Bapak Camat, Bapak Kapolsek atau yang mewakili, kemudian Bapak Danramil atau yang mewakili, dan juga kepada Kepala Pengawasan Keudè Peureulak yang ulôn tuan muliakan. Kemudian takdim kepada para pemuda, para pemudi, ketua PHBI, umi-umi, abu-abu sekalian. Dakwah malam nyoe lam rangka memperingati Maulidur Rasul, artinya geutanyoe malam nyoe tajak bak dakwah, tajak deungoe dakwah adalah karena cinta dan sayang kepada Rasulullah. Umi, dakwah kon di Aceh. Dakwah ata neuba lé Rasulullah. Rasulullah neusampaikan Islam lewat dakwah. Versi dakwahnya Rasulullah dua macam. Ada dakwah sirriyah, ada dakwah jihariyah. Sebelum Rasulullah mendakwah jihar, ban-ban Rasulullah neuteumeung agama neusampaikan Islam, maka Rasulullah neusampaikan Islam secara sembunyi-sembunyi. 3 thon mak meutuwah, Nabi geuba agama teusöm-teusöm, neujak rumoh keu rumoh, neuthok-thok pintoe jahiliyah, neusampaikan agama yang benar Islam, Tuhan yang benar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu perintah Jibril, Nabi berdakwah secara jihar, tamah dakwah di Mekah 10 thon, lalu Nabi hijrah ke Madinah. Di Madinah 10 thon, 23 thon dakwah Rasulullah. Meunyoe meunan, dakwah geutanyoe peubuet malam nyoe kon dakwah pura-pura, kon dakwah cilet-cilet, dakwah ka lheueh neupeubuet lé Rasulullah jameun. Walau keudeh uroe nyoe ureuëng hana that lé galak keu dakwah, walau keudeh uroe nyoe ureuëng ka meuribeu-o ureuëng bak peugét dakwah. Di gampông nyang na dakwah, mulod rata teumpat na, pakon dakwah han geutem peugét. Geubri alasan, ureuëng han tem teubiet jak deungoe dakwah. Itu peutanda ureuëng nyan hana galak lé keu nyang neupeujuangkan lé Rasulullah. Alhamdulillah, Keudè Peureulak dubnoe ramé, dan meulakée doa bak Allah beubeurtahan dakwah nyoe sampoe donya kiamat. Amin. Uroe nyoe di rapat mulod, lé tokoh-tokoh lam gampông geuseuôt, "Pak Geuchik, bék tapeugét dakwah. Le tapeugét dakwah, sibok hana meukueh. Sewa sound system, peugét panggong, sewa teungku-teungku dakwah, tapi hana memberi bekas meulimong. Cukup jai gampông dakwah, tapi gampông nyan lagée-lagée thot. Neubalah jaweueb. Meudum na dakwah, ureuëng lagée-lagée thot. Pulang tan dakwah, lagée bui. Ikheun lé ureuëng, "Pak Geuchik, bék tapeugét dakwah. Pakon? Lheueh tapeugét dakwah, ureuëng hana ubah, mantong paléh lagée thot." Neujaweueb, "Hai ureuëng nyang peugah hana peugét dakwah, peugah lheueh dakwah ureuëng mantong paléh." Neujaweueb, "Ureuëng paléh sithon, tapeuubat simalam, ék puléh." Ha, meunyoe meunan ubat, walau hana puléh, urusan ubat. Meunyoe meunan mak meutuwah ureuëng syiek lôn, malam nyoe lôn tuan hadir keunoe, bukan keinginan pribadi, tapi geutelepon lé gurée geutanyoe, lé pemimpin geutanyoe, padub-padub buleuen nyang ka u likot, sehingga mendapat tanggal bak uroe nyang mulia nyoe. Lôn tuan hadir keunoe selaku tamu undangan, droeneuh masyarakat Keudè Peureulak, ureuëng preh jamé. Alangkah hana elok, alangkah hana gét, alangkah hana adab apabila ureuëng preh jamé leubeh awai geuwoe daripada jamé woe. Ureuëng nyang preh jamé meunyoe teukeudi awai geuwoe, sama deungon ureuëng preh jamé nyan hana adab. Aci beudôh. Ah, meuhi ju ureuëng hana adab. Tapi lôn kalon meuri-meuri ureuëng gét-gét mandum malam nyoe. Lôn kalon malam nyoe mandum gét malam nyoe. Teungoh. Mak ureuëng syiek lôn nyang lôn tuan muliakan, meunoe Pak Teungku Camat na geuceukat juga keu kaméng, nak meusambong ngon haba kaméng mak jalan, nak meusambong ngon haba kaméng mak keudè, perlu kita menyatakan perjuangan Rasulullah terhadap binatang. Hadirnya Rasulullah rahmatan lil alamin. Geutanyoe takhanduri maulud mak meutuwah uroe nyoe pakon? Gara-gara cinta dan sayang keu, aci seuôt na cinta keu Nabi. Na sayang. Kita sama-sama suka, kita sama-sama cinta. Betul. Biar orang mau bilang apa, memang maulid itu benar. Yang tidak maulid biar tinggi-tinggi di padang mahsyar. Yang tidak maulid biar tinggi-tinggi di padang mahsyar. Droeneuh nyang maulud, maulud laju hana urusan. Bèk ilèe hai. Geutanyoe lheueh tapeugöt rumoh. Barô ka lheueh rumoh cukôp lagak. Na tawoe aju rumoh nyan meunyoe gohlom takhanduri bacut. Paleng tidak taundang aneuk yatim meusiplôh droe, tapasoe péng lam amplop tajok keu aneuk yatim. Tanda teurimong geunaséh, alhamdulillah, nikmat rumoh ubé raya geupeugöt, geuyue rezeki peugöt. Nyoe bukan? Nyan miak, sama deungon rumoh nyan miak. Lôn tanyong, ék na nikmat lam donya nyoe meunyoe hana Muhammad? Mandum geutanyoe asal mula bak Nur Muhammad. Sama deungon putra lahir Rasulillah rahmatan lil alam. Ék na peudong syiar jamaah tarawih meunyoe hana Nabi Muhammad? Ék na peudong syiar Lailatul Qadar meunyoe hana Nabi Muhammad? Sama deungon pangkulée syiar Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi. Maka Allah menyatakan dalam Al-Quran, Bismillahirrahmanirrahim. Wa man yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub. Simeurangkasoe nyang peurayeuk syiar Allah, ditunyok hati-hati nyang beriman, nyang takwa kepada Allah. Alhamdulillah, ureuëng Keudè Peureulak terbukti uroe nyoe ureuëng bertakwa kepada Allah, pakon ka geupeurayeuk syiar, toh syiar lahirnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Geutanyong lé droe, "Hai Teungku, na ureuëng hana geuseumayang jeuet geumulod?" Hambo ju. Ladôm ureuëng geuseumayang tan idang, ngop idang gata nyan ngon gob. Peue na seumayang manok potong, gata nyan hana geuseumayang manok, manok siam, manok siam. Teungku na pat iduek na keudroe. Geutanyoe sika Islam nyang hana geuseumayang sagai. Abu Lahab kon Islam nunggu. Gohlom geumeuucap dua kalimah syahadat dan Abu Lahab han geutém ucap kalimat nyan. Tapi Abu Lahab seunang até lahé Nabi Muhammad, kareuna aneuk keumuen lahé agam, geupeumeurdeka saboh lamiet. Seunang até lahé Nabi Muhammad. Maka lam riwayat Abu Lahab, malam Senin ringan azeub, kon hana poh, poh maringan. Man meunyoe Abu Lahab ureuëng kon Islam dan gobnyan seunang até keu Maulud Nabi, maka ringan azeub kubu. Itanyoe nyang umat Islam hana taseumayang sagai, mungken keu ringan malam Senin pri adoe-adoe ngon Abu Lahab. Maka mak meutuwah bék piôh-piôh bak Maulud. Silahkan, tapi syarat Maulud nyang peurtama beuikhlas. Na ikhlas ngon Maulud? Ha, buka rata-rata manok pun dia. Nok gampông, nok tong. Rata-rata manok potong. Ulôn meurôh manok mirah. Nyan manok mirah nyan mak, insya Allah. Meunyoe hana paih jagun ngon sidroe Jepang, manok kap Jepang. Nyang keudua, syarat Maulud bék na barang hareuem. Neukhauri Maulud bék ngon péng hareuem. Neukhauri Maulud bék ngon péng riba. Khauri Maulud ngon péng SPP nyang meuramah. Ngon péng rentenir nyang iwét-iwét nyoe uroe lagée deh, kana san lé na ureuëng cok hom. Cok sijuta, bayeue sijuta dua, nyan ngon péng nyan ngon Maulud hana pahala. Nyang keulhée bék Maulud ngon péng sabe, Teungku Imum, teugeudi telepon di toke sabe, jok leumo bék tueng. Assalamualaikum, Teungku Imum, waalaikumsalam, pajan Maulud, lusa, leumo bak lôn lhée boh, rhot tapi Teungku Imum. Hana meudeungoe ureuëng jok leumo lhée boh, meutigah ka jok. Geupéh-péh HP, pane leumo. Leumo bak lôn. Nyan Teungku Imum, leumo leupie bék cok. Leumo toke leupie hana cok, pakon Teungku, teuh Teungku hana meusak. Nyang keulhée bak Maulud bék hareuem, bék meusapat inong-inong agam. Eunteuk saboh prang nyan ureuëng inong nyang ureuëng agam teutakot lôn. Gadôh boh iték meuramah boh iték laén peugi. Keuceuk hana meusapat-sapat inong agam hareuem. Nyoe lagée malam nyoe, oh, bak meusapat-sapat na. Nyang meuleueh na. Eunteuk ya pura-pura peuet mantan jameun. Eunteuk tawoe uwa bak dakwah ka CLBK, cinta lama bersemi kembali. Nyang meuleueh. Nyang leueh ni, leueh nyoe ka jeuet, ni ka ikhém ni, ka jeuet. Nyang meuleueh. Retak nyan ka jeuet cinta, maka na ureuëng lé. Nak meunan di aneuk ureuëng meulah. Ha, meunyoe meunan ureuëng syiek lôn woe lom bak that, tanyoe Maulud adalah peugét khanduri Maulud, khanduri syukur, toh nikmat lahir Nabi Muhammad rahmatan lil alam. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak Kami utuskan engkau, wahai Muhammad, terkecuali jeuet keu rahmat ban sigom alam. Lat batat kayée batée merasakan nikmat hadirnya Nabi Muhammad. Eungkôt lam laôt seunang, cicém lam awan beuteurbangan geumbira ria, binatang lam gunong juga seunang hadirnya Nabi Muhammad. Mak, hana deungoe lé, ya. Kira apa lewat lagi, mana ni laju. Sigohlom lahé Nabi Muhammad, keuhidupan bansa jahiliyah. Di kutika awaknyan hawa ka soe unta, hawa ka soe domba, nyan di kutika awaknyan hawa ka soe unta, hawa ka soe domba, mak meutuwah, unta nyan hana diseumbeli. Icok parang dikoh langsong bak pha unta. Dibiarkan unta tersakiti, dibiarkan unta terzalimi. Begitu biadabnya orang jahiliyah. Tapi lheueh lahé Rasulullah, hanjeuet lé zalimi binatang. Pakon? Binatang juga punya hak hidup. Meunyoe meunan, kana undang-undang syariat, di kutika hawa keu binatang meusti diseumbeli. Tacok iktibar lé geutanyoe ureuëng keudè peureulak. Seubeuna jih nyan hana ingat lôn lé, man kareuna na neupeugah lé Pak Camat bunoe, kaméng wét-wét, maka lôn cok bab nyan. Tacok iktibar lé geutanyoe ureuëng keudè peureulak. Bék beungéh keu binatang, binatang Allah peujeuet hana akai. Geutanyoe manusia na akai. Teungku, beungéh lôn kaméng nyan ipajoh ôn pisang lôn. Beungéh lôn keu kaméng nyan ipajoh bungong lôn. Lôn tanyong, bungong nyoe eumpeuen kaméng? Bungong nyoe eumpeuen kaméng? Meunyoe nyoe pasti beungéh. Hanjeuet zalimi binatang, cukôp rayeuk dosa zalimi binatang. Lôn peugah saboh ceurita, ék deungoe. Bak saboh uroe sahabat neupuwoe eungkôt. Neujok eungkôt lé sahabat bak peurumoh. I peurumoh sahabat aléh putra lalée eungkôt nyan jipajoh lé miong. Beudôh peurumoh sahabat geudrob miong geukurong lhée uroe lhée malam. Lhée uroe lhée malam geukurong mie, sehingga hana geubi makan minum, uroe keupeuet mie nyan is dead. Meuninggai, maté. Lheueh maté miong, sahabat geujak bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, pakiban peurumoh lôn, pakon peurumoh lôn beungéh keu mie, geukurong mie lhée uroe lhée malam hana makan minum." Geuseuôt lé Rasulullah, "Wahai sahabat lôn, peurumoh gata asoe nuraka." "Ya Rasulullah, peurumoh lôn ahli ibadah. Ya Rasulullah, peurumoh lôn taát keu lôn." "Walau peurumoh gata ahli ibadah, walau peurumoh gata taát keu gata, tapi menzalimi binatang, peurumoh gata asoe nuraka." Ai, aci nyoe lam kawan nyoe, nyang peugah nyang hana cukai-cukai nyoe. Teutap teuh beungéh neubeukeue keu mie nyoe bukan? Meusyeuruga. Na gata neu lé nyoe kapang nyoe. Negeri boleh kontak nyoe, meninggai ke nyoe. Buka. Mak meutuwah, geutanyoe seuréng teutamong mie ipajoh eungkôt lé mie biasa ngon gob nyang poh nyoe. Cok gob nyang poh sira meucruk meuneukheun, hai mie palis. Biasa. Kinang ulée mie, luka ulée mie nyan posisi droeneuh bak watée nyan mak meutuwah, menzalimi binatang. Mulai malam nyoe bék lé akai lagée nyan. Singoh na kaméng paro han cok droe lagée Pak Camat peugah meunoe. Bék ladôm ureuëng kayak koh ték-ték kaméng, kayak poh kaméng hanjeuet. Kaméng hana salah. Soe si salah, poh kaméng hana ulée. Peugah droe keu kaméng, ka kaméng hana akai, poh kaméng sama keu kaméng di. Hai. Jinoe lôn tanyong bak droeneuh, nyoe ka geupageue nyoe, nyoe tujuan geupageue keu peue? Bék ipajoh lé ka, buka. Di saat bungong nyan ipajoh lé kaméng, kaméng jak bak bungong, peue bungong jak bak kaméng? Meunyoe kaméng jak bak bungong, nyang wajéb tapageue kaméng peue bungong? Kaméng nyang beungai. Jaweueb bukan lé. Meunyoe meunan lôn peugah peungumuman, hai masyarakat lôn ureuëng keudè Peureulak. Mulai malam nyoe teukhok palée nyang wajéb pageue kon bungong, kaméng wajéb ikat. Itanyong, idéh mak meunoe, sikureueng-kureueng menzalimi bék ilée lôn peugah kaméng. Sikureueng-kureueng menzalimi itanyong na manok. Manok itoh ék bak trah rumoh gob. Teukeudi droeneuh gob, manok gob itoh ék bak trah rumoh droeneuh, palak neupuhan. Nyan geukheun zalém. Po manok zalém itoh ék bak trah rumoh gob. Droeneuh na bak mamplam, siyok itoh ubong rumoh gob. Rhot poh mamplam itoh rumoh gob, teukeujot gob. Nyan bak zalém. Teukeujot mulai malam nyoe, wahai masyarakat Peureulak, cok kaméng ikat. Masa kaméng ék bloe taloe han ék bloe? Nyan ka lagée ureuëng lheueh bloe moto han ék boh minyeuk. Hai peujeuet neubloe moto na han ék boh minyeuk. Pungo. Meunyoe na malam nyoe ureuëng po kaméng nyang han ék para kaméng lé, moto lôn kosong likot. Culok lam moto, hidayah lam mulot, jeuet kaméng-kaméng keunoe. Nyoe hai, peuleueh kaméng meugeuleueh nyang sayang keu nyan. Kaméng peuleueh ipajoh tanaman gob, leumo peuleueh ipajoh tanaman gob. Saboh saat peusép péng seutur jak haji. Peubloe leumo, peubloe kaméng seutur péng jak haji. Hai. Leumo ipajoh tanaman gob, hareuem peue hana? Hareuem. Oh, bèk. Neupeusoh su di bèk that. Lom. Kaji apa? Ya, kaji. Neucok kaméng, neupeubloe, neuseutur péng, neujak haji. Kaméng ipajoh ata gob, trok bina ata-ata bak keudè gob, irot lé kaméng droeneuh. Neupeubloe kaméng, peubloe leumo, seutur péng jak haji. Watèe keuneuk jak haji, jak bak gurèe, yue meuduek droe, yue meudoa. Geumeudoa lé gurèe, klik lom. اللهم اجعل حجهما حجا مبرورا. Inoe dari Nabi ke negeri, mudah ada haji datang. Amin ya Allah. Tujuan sang-sang kan beujeuet keu haji mabrur, bèk meulumpoe jeuet keu haji mabrur, meunyoe nyan model jak u haji. Sah, bisa jadi sah haji, tapi keu mabrur piôh-piôh. Sebab sah haji ngon mabrur meuklèh-meuklèh. Meunyoe péng hana tajak, rukon sah na peubuet, insya Allah haji sah dan mabrur. Nyang keudua, péng-péng hareuem, tapi rukon beutôi tapeubuet, insya Allah haji geutanyoe sah, tapi keu mabrur hana peue meulumpoe. Ciri-ciri haji mabrur, ho Teungku Haji deungoe keunoe. Cit neueu droe nyang mabrur peue hana. Ciri-ciri haji nyang mabrur, geuwoe haji meutamah taat keu Allah. Meunyoe beurangkat hana meurumpok majlis taklim seulama geuwoe haji, geuteupat majlis taklim. Meunyoe beurangkat ngon luweue puntông seulama geuwoe haji geukeubah. Meunyoe beurangkat bak lapak seukak seulama geuwoe haji geukeubah. Tapi Teungku Haji uroe nyoe, maken geuwoe haji maken Na Teungku Haji ngon tak uroe nyoe mak buet bak lapak seukak. Tatanyong bak Teungku Haji, "Teungku Haji, bèk neumeu'en seukak." "Teungku, droeneuh hana teupeu, nyoe taktik prang. Watèe ka damé ka taktik prang, watèe karu lé ho geulôn Teungku Haji nyan." Meunan cit droeneuh ureueng inong woe haji peugah bab haji hana habéh-habéh. Woe haji ka lhèe buleuen soe nyang trok peugah atra nyan. Nyan teutrok ureueng, "Umi piôh, lôn seulama lôn woe idéh meuseusak lôn." Sabab, Lôn pike U-turn. Ilôn U-turn, lôn ju buka saya. Pemberitahuan mohon sumbangan. Ho, ho, mohon. Oh, jak turun dulu. Nyan, kalon beugöt. Berarti keuchik luar dia, boleh turun, boleh angkai. Nyan duek ureueng mula empat rekah, awak ureueng ka acang lakèe hôi. Ureueng ka acang tu. Nyan lakèe mandum meunyoe kriet-kriet. Nyoe malam nyoe lheueh dakwah boh sa na makan? Beutôi? Tinggai droe bak woe lé. Umi, meuseudeukah bak kriet-kriet. Eunteuk lôn peugah fadilah seudeukah. Meuseudeukah nyan, nyan eunteuk hasil, hasil jok keu lôn. Lheueh bileueng-bileueng jok keu lôn, jok keu lôn, jok keu lôn, kriet pun hana. Bèk peugah-peugah waktu dia kriet. Buka. Cit lagi 5 minit. Ah, na péng, HP-HP jeuet di. Han lôn peugah haba ilée nyoe kon, até saboh geupeugah lé Allah. Watée jaroe lam pruet nyan hana teupeu peugah lôn peugah ilée, peuti lôn peugah lôn jeuet ilée. Buka. Nyang peurtama, nikmat paleng besar lheueh lahé Nabi Muhammad, han jeuet lé zalimi binatang. Nyang keudua, nikmat lheueh lahé Nabi Muhammad, meunyoe binatang han jeuet tazalimi, sabe keudroe-droe teuh pun han jeuet saléng menzalimi. Umi, keuhidupan bansa jahiliyah sigohlom lahé Rasulullah. Bansa jahiliyah dimeuhudeb meukelompok-kelompok, dihudeb meufirkah-firkah. Nyoe banja nyoe hana galak keu banja nyoe, banja nyoe beungéh keu banja jéh, arti jih saléng benci-membenci. Teutapi, lheueh lahé Rasulullah, neuangkat deurajat, neubi akhlak keu manusia, maka bersatulah umat jahiliyah dalam agama Islam dalam saboh kalimat, "La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah." Hana lé peucah beulah umat, ka beusatu umat jahiliyah. Maka mak meutuwah geutanyoe malam nyoe masyarakat Keudè Peureulak, nyoe syedara teuh mandum. Nyang geukheun syedara geutanyoe soe? "Innamal mu'minuna ikhwah, fa aslihu baina akhawaikum." Hanya saja mukmin itu bersaudara. Ateueh nama tameuiman keu Allah, walaupun ureuëng nyan ureuëng Batak, walaupun ureuëng nyan ureuëng Jawa, walaupun ureuëng nyan ureuëng Gayo, Cina, ateueh nama meuiman keu Allah, dia adalah saudara kita. Fa aslihu baina akhawaikum, maka tameugét-gét sabe syedara teuh, bék tapaké sabe keudroe. Ha, buka, peungeut beujujur, bék peungeut. Ilôn malém buah nam, nyang peungeut binasa. Ureuëng keudè Peureulak na paké-paké. Lagée jujur. Uroe nyoe tapeugét maulud supaya bék tapaké lé. Tacok iktibar cinta keu Muhammad. Meunyoe cinta keu Muhammad, beucinta putra nyang neuba lé Muhammad. Mak, bék neupaké sabe keudroe-droe na mak meutuwah. La yadkhulul jannah qati'ur rahim. Neupeuhareuem lé Allah tamong syeuruga ureuëng nyang koh-koh silaturahmi. Nyoe lôn uraikan satu persatu penyebab pakon lam gampông paké, pakon tokoh ngon tokoh han tem gét. Paké ureuëng lam gampông gara-gara lhée macam. Lagée na bak ANTV jameun. Harta, takhta, wanita penyebab kehancuran. Nah, roh-roh. Yang pertama, pecah belah saudara gara-gara harta. Ureuëng syiek geuwoe bak Allah, tinggai lampôh, tinggai kidée. Peue geukheun lé abang, nyoe tapeulé keu adék nyang teuleuet, pungéh adék nyang bak teungoh. Hanjeuet leubeh keu jih beuleu keu lôn, gara-gara leubeh keu adoe bacut, gara-gara leubeh keu abang bacut, tatem meupaké, tameuglang-glang ukée, tameuyueh ngon syedara teuh. Kadang-kadang na bahasa, jih kon syedara lôn, nyan kon adoe lôn donya akhirat, naudzubillah. Hai. Inoe gara-gara saboh muka keudè meuseue. Ijok keu adék droeneuh hana geujok muka keudè nyan. Lôn tanyong, teukeudi muka keudè nyan na jatah hak keu droeneuh? Teukeudi maté muka keudè nyan na neujulok lam uroe? Ka. Teukeudi mak droeneuh hana geujok muka keudè nyan keu droeneuh, ék deuk neuh udeb? Pakon neupaké? Pakon droe tapaké gara-gara saboh lampôh? Padahai teuh maté lampôh nyan hana teulok lam uroe. Pakon tatem paké gara-gara simeter tanoh? Pakon tatem paké gara-gara siteungoh meter tanoh? Ingat ureuëng syiek lôn, hana rayeuk masalah harta abu beuh, hana rayeuk masalah harta abang beuh, nyang rayeuk rugoe taibadah han tamong syeuruga. Dho-dho itam tameuratéb 24 jeuem, la yadkhulul jannah qati'ur rahim. Neupeuhareuem lé Allah tamong syeuruga ureuëng nyang koh-koh silaturahmi. Nyan masalah harta keuluwarga. Na saboh teuk kon nyan. Gara-gara lam gampông le that-that dana desa. Uroe nyoe péng gampông trok 3 miliar ibi sithon sigoe lagée bak kamoe ideh. Kok jai. Sehingga kadang-kadang tokoh-tokoh gampông kamoe ideh hana lé peugét sapeue. Cok péng nyan kalon ureuëng warga nyang teumiskin. Lam thon nyoe lheueh rumoh lhée boh, thon ukeue lheueh rumoh lhée boh. Nyoe lagée nyoe kamoe peugét sabe-sabe di dayah. Peugét jurông hana payah lé, peugét lueng ka béreh. Cok péng nyan peugét rumoh keu rakyat. Nyoe bak bi rumoh keu rakyat nyoe jipaké rakyat luar biasa. Iteunak bak geusyik keureuteng ôk. Ôk teuka keureuteng droe. Ka geusyik inoe geusyik langét. Meutamah keureuteng gara-gara hal demikian. Umi, itanyoe nyang ka geuteuntukan lé Allah Taala itu nyang terbaik. Beuyakin. Lôn ingat mak peungalaman di Pidie Jaya. Sigohlom geumpa Pidie Jaya, ka na bi-bi rumoh nyan, na ureuëng geuteunak Pak Geuchik sampoe beungéh keu Pak Geuchik. Pajan jak lakée meuáh bak Pak Geuchik lheueh geumpa. Poh 5 suboh geumpa, poh 9 geujak awa ulée cok Pak Geuchik lakée meuáh. Peue geukheun? Droeneuh Geuchik nyang geuyue syara droeneuh. Rumoh lôn ka inggeng, karab meupunggeng saré, hana bi rumoh keu lôn. Sehingga poh 5 suboh geumpa watée nyan, rumoh gobnyan hanya bergoyang. Hana rubah. Ureuëng nyang meurumpok rumoh boton nyan, sigoe ngon boton nyan, gobnyan geuwoe bak Allah. Geuteubiet keuluwa geuduek, tahe Allah Maha Adil. Untông Pak Geuchik hana jadeh geubi rumoh keu lôn. Nak jadeh geubi keu lôn, jadeh meuninggai. Nyoe mak beudeuh keuadilan Allah. Itanyoe bak babah Allah itu gak adil. Keudè jih geuet lagot, keudè lôn lagot-lagot. Lakée santet lé jih hak nyang ulée. Oke, no. Lôn boh contoh, Ureueng keudè Peureulak na geubara keubeue. Sigoe-goe geuwoe gampông geucok keubeue geupeuleueh lam blang luwah. Gobnyan geuduek icok saboh cot, bak cot nyan na bak kayèe ubé raya. Nan bak kayèe bak ara. Neuturi bak ara? Han turi nyoe. Geuduek iyue bak ara geukalon boh ara ka lubut. Geukheun sikrek, Allah hana adé. Bak ara, bak ubé raya, boh ubé ôk. Bak labu, bak ubé ôk, boh ubé raya. Adak meudeh boh labu bak bak ara, boh ara bak bak labu. Uroe keudua geurabé keubeue lom. Lam rabé-rabé keubeue uroe keudua, geuéh teungeut iyue bak ara. Lam teungeut iyue bak ara, rhot boh ara timang ujong idong. Puak, geukheun keu, "Ya Allah, untông ubé nyoe boh ara. Meunyoe boh ara ubé boh labu, pakri idong lôn." Pajan deuh hai Allah watèe ka teujadi, nyang keujeuet mak meutuwah, bèk ngon paké, bèk ngon paké. Apa yang Allah tentukan, itu yang terbaik. Bèk karu. Meupèk-pèk lakoe nikmati, yue dah meuninggai. Ya Allah. Aneuk ya Allah, ya Allah. Baroe jih watèe geurayu lôn cukôp manja, hana bingkeng lagèe uroe nyoe, ya Allah. Tiep uroe keunan tumbuk lakoe nyan. Hai, untông nyan lakoe beuduek. Meunyoe awak jih lakoe, takue niko. Maka jeuet nikmati apa yang sudah Allah tentukan. Bèk karu-karu. Jeuet na meuninggai. Hana deungoe lé nyoe. Nyoe mak nyang peurtama gara-gara hareuta. Nyang keudua, peucah beulah teujadi gara-gara pangkat jabatan. Sigoe piléh keuchik, sigoe meuyue ureueng. Sigoe piléh camat, camat hana meukeumaki. Sigoe piléh bupati, sigoe meukab ureueng, piléh gubernur meukab ureueng, nyang le ureueng meukab, watèe piléh caleg. Na dewan di Keudè Peureulak lapan droe, nyoe Keudè Peureulak lapan boh keulompok, bukon beusalah. Teukeudi bak keudè nyan ilat sipanduk polén, bak keudè nyoe ilat sipanduk popular. Ureueng keudè nyan hana paih keu keudè nyoe, ureueng keudè nyoe hana paih keu keudè nyan. Meucungop-cungop muka gara-gara caleg nyan. Hai, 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 hai. Deungoe keunoe bak bangai sabe. Geutanyoe sabe-sabe lala uruk sot, lala uruk sot, lala uruk sot. Kaméng hana akai, keubeue hana akai, leumo hana akai. Neupeuleueh leumo ijak bak saboh jalan. Bak jalan nyan na uruk rhot pa leumo lam uruk nyan. Beungoh keudeungoh neupeuleueh lam leumo nyan, hai bloh lam uruk nyan. Leumo hana akai, uruk sot hai bloh. Geutanyoe na akai, badan-badan neusehat lala uruk sot uruk. Peue nyang lôn sampaikan? Baroesa neupake keu lapan droe caleg. Tim sèh nyoe peutheun ata nyoe, tim sèh jéh peutheun ata nyoe. Meunyoe tim sèh jéh hana jiikot lôn, lôn hana kuikot tim sèh jéh. Ureueng nyang ajak keu caleg nyoe beungèh keu ajak caleg jéh, neumeubeungèh-beungèh deumi neupeuék lapan droe ureueng keu parlemen. Hai, baroesa tujoh droe ureueng neumeupake, neumeurô-rô dara, neumeuyeuh sabe syedara neuh deumi neupeuék awaknyan lam kantô DPRK. Watèe saat awaknyan ka na lam kantô DPRK, dimeuduek-duek ban tujoh droe awaknyan, nyang uroe nyan tim sèh, dimeupaké sabe-sabe tim sèh. Awaknyan ban tujoh droe nyoe dimeuduek-duek lam kantô, dimeupiep-piep rukok, dimeumat-mat bahô, dimeuwa-wa lam kantô. Pakon droeneuh nyang jeuet keu tim sèh, neuprak keunan cuco atau neumeuyeuh, pakon mangai? Peue teungoh le? Na pakai meuah lagèe nyoe. Meuyeuh beutôi peugah droe lagèe asèe nyang bloe beuju. Ai. Lhèe nyoe aneuk asèe teuh bak mai. Imeupiep-piep susu aneuk asèe nyan. Dimeuwa-wa lhèe nyoe aneuk asèe nyan. Beugitu rayeuk aneuk asèe nyan, iteumeung sikrek tuleueng, dimeuyeuh, dimeurupah ngon tuleueng nyoe arab-arab rô dara. Hana teuingat saboh mai, hana teuingat sapat ipiep susu, hana teuingat keu jameun sapat-sapat. Nyoe keuh geutanyoe uroe nyoe. Baroe jéh sibak rukok 10 teupie. Baroe jéh saboh mok breueh 17 teupie. Baroe jéh nyoe keudè nyoe, cukéh keudè nyoe, hai kak, na breueh siaré, breueh kabéh neubi jak kupinjam. Teuh hana eungkôt ka ôk, empat eungkôt neupajoh gara-gara sidroe caleg, tameupake ngon syarat hana teuingat, baroe jéh tameujeuet-meujeuet, hana teuingat, baroe jéh tameuudép sama-sama, gara-gara bak peutheun caleg bangai nyan, neumeuyeuh hana meucah. Itu jeuet nyang kuat meupake, oh. Mulai malam nyoe woe dakwah geudong geulôh droe bak kaca. Meuseu soe nan, Jannah meuseu nan. Hai Jannah meutuwah. Igata mantong tapaké ngon lé-lé jideh tadi. Geupeugah lé gurée tanyoe lam dakwah, ureuëng paké peurangui asée. Meunyoe gata jannah hana kalakée meuáh bak lé-lé, beuti gata jannah a. Keujeuet abang lôn bék neupaké. Hana rayeuk paké mak. Hana rayeuk masalah pangkat. Adak ureuëng Aceh mak geutem peutheun agama lagée geupeutheun keu partai, calek lôn Islam di Aceh ka jaya ka beureukat. Uroe nyoe sidroe ureuëng na partai ilhah, partai gobnyan keuh geuseutôt, geuseutôt tukang lheueh partai geulhôi-lhôi. Nyoe bukan. Nak meulagée nyan geutem peutheun agama nyang na di Aceh, han lôn rasa ureuëng Aceh kon lagée nyoe beureukat udeb. Luar biasa beureukat udeb. Pakon geutem peutheun agama Allah. Tapi uroe nyoe tapabéh umu, tapabéh watée bak ata nyang hana peureulée. Lôn garéh bawah, bék neupaké, na deungoe? Nyang keulhée, peucah beulah udeb gara-gara ureuëng inong. Kamoe agam beungéh ngon-ngon gara-gara droe. Ilôn na ngon lôn ba u rumoh. Abang-abang lôn ipeureulak na ngon geuba u rumoh. Beudôh droe nyan, ka pura-pura deungoe-deungoe kamoe peugah haba. Deungon kuburan nyang geuba i lakoe nyan leubeh lagak bak lakoe droe nyan. Neudeungoe nyang peugah haba, roh deungoe su lôn buet HP gobnyan. Neucatat bagah-bagah, pura-pura imbok. Assalamualaikum. Salam, nyoe soe? Ii, teulupa ya. Kemarin kan pikir rumah ade. Akhé jih shaking-shaking ngon-ngon gob, lakoe droe sampai beungéh ngon-ngon gara-gara droe. Nyoe lôn peuingat bak lakoe-lakoe malam nyoe. Droeneuh meunyoe mantong muda neuh, bék that neuba-ba ngon rumoh. Meunyoe peurumoh droeneuh mantong hi ureuëng. Meunyoe peurumoh droeneuh ka hi ureuëng, hana buku ba nyoe. Nyoe uroe nyoe seulingkuh cukup ngetren uroe nyoe. Ka talo dara, ka beudôh peuté ibu-ibu pap leumo tu. Meubuet. Beda that mamak-mamak lagée nyoe, kugli dia dulu. Kumpulan dengan aneuk muda. Buka rahsia ke. Peugah alasan papa di rumah tak lagi. Alah, padahai tak ngerti tak paléh nyan. Nyoe masalah mak meutuwah ureuëng silôh, buka. Bék that panyang bak nyan, ripok keumeungon nyoe. Nyang keujeuet mak meutuwah hati-hati that. Nyoe syara lôn puncak geubala lé Allah u Aceh. Pakon Allah geujok tsunami u Aceh? Bék neupaké syara lôn. Peunyeubab geujok bala lé Allah gara-gara keuzaliman nyang teujadi di teungoh-teungoh umat. Hai. Bala nyang geujok lé Allah keu ureuëng Aceh ka seb. 30 thon bansa Aceh jihudeb lam loyang loyang aneuk udeb. Na teuingat keu karu mantong? Na teuingat? Soe galak nyang meuhudeb masa karu ngon uroe nyoe? Galak uroe. Soe le nyang meuratéb masa karu ngon uroe nyoe? Droeneuh nyang udeb peue ratéb atawa hana? Ah, lakée karu lom. Watée karu jeuet keudeh peureulak, dari Allah Baba. Puh, ya Allah. Puh, ya Allah. Puh, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, pak karu, pak karu, pak karu. Ah, iyo masa karu. Lakoe nyoe, poh 8 di rumoh ureueng taho lagèe dak lé. Seulama lheueh ramé, geuteubiet poh 8 poh 2 boh. Lakoe nyoe. Neuseuôt na deungoe lakoe. Droeneuh para peurumoh nyang na di keudè peureulak, soe galak awai lakoe i rumoh atawa jula malam? Nyoe woe u rumoh poh-poh 3 malam. Muka peurumoh meugunoe kaya dekat teungku, "Assalamualaikum, teungku." "Waalaikumsalam." Peurumoh lôn kurang ajar, teungku. Pakon, lôn woe lôn poh 3 sabe-sabe meugunoe muka. Aci woe poh 9 seunyum Pepsodent. Meupoh 3 malam tawoe, teupeugah muka ureueng. Itakheun kadang ôk ilée meudum, teupeugah. Hi muka lagèe muka burung tujoh hi. Dan geupiep-piep mata, geusa putôh di pocok ni. Nyang keujeuet yoh masa karu mak cukôp rayeuk nikmat. Lakoe bèk lé peugah jak keudè kupi, hana jeuet tu. Hon tu mai, ngon lôn ayah. Kita lagi bro. Makiban ayah neujak lam lampôh, keu Isya ikot. Udah jiwa awaknyan. Makiban cit, cok keurtah, cok keurtah, cok keurtah. Cok keurtah, lam keurtah geucut, geucut, geucut. Gapit. Hoi, bohong. Bèk-bèk bak ujong rambot pembakar tu. Ya, até awak peureulak boh rambot nyoe keu lam meusén pakai mak pembakar keu jai boh. Watèe geupareksa kan bak ukeue pupuk pat cong bak ukeue. Masa garu. Masa garu meuratéb keu liak. Hai panyang keu liak. Eh, bala geubri Allah nyang masa karu meuribèe ureueng meuninggai, meuribèe aneuk yatim di Aceh, meuribèe inong janda di Aceh. Lheueh nyan geutôb lé Allah Taala ngon tsunami, kemudian 2016 geubri gempa lé Allah u Pidie Jaya, geubri asap lé Allah Taala, geubri banjir lé Allah Taala. Pakon? "Wa ma kunna muhlikil qura illa wa ahluha zalimun," kata Allah. "Tidak Kami hancurkan suatu negara kecuali mereka zalim kepada-Ku," kata Allah. Bala nyang neujok lé Allah gara-gara kezaliman yang terjadi di tengah-tengah masyarakat. Bala hana meucéh gempa. Tapula padé, padé timoh, ié hana geubeuteun lé Allah Taala. Tamukat barang tiek-tiek lam keudè lagot han. Pakon hana lagot, rakyat udép lam gasien. Maka pakon geujok bala gara-gara kezaliman yang terjadi di tengah-tengah masyarakat. Umi, na teuingat mantong keu gempa Pidie Jaya? Ai. Kidai merdu lagèe nyoe. 18 detik geubri gempa lé Allah. 18 detik, lôn na ngon mak. Na ipasang CCTV bak keudè bajèe. Getaran gempa nyang meusintop di Pidie Jaya hanya 18 detik. 18 detik gempa, bangunan hanco rata ngon tanoh, meureutôh meulasah reuloh, meuploh meuseujid hanco, meuribèe rumoh pat. Nyawöng woe bak Allah timang bak poh 8 beungoh, 260 sekian, 18 detik. Ubena rayeuk lôn mak meutuwah gohlom pernah lôn rasakan gempa lagèe gempa Pidie Jaya. Gempa Pidie Jaya kon meuhayôn, meusintop. Meusintop mak meutuwah. Meugruh-gruh su lam tanoh, lagèe su na moto lam tanoh. Nyan meunan su gempa mak meutuwah. 18 detik, hanco lôn, lôn teubiet beungoh dari rumoh lôn jak u keudè meureudu. Sang-sang trok. Ipeugah muka juga. Nyoe han peugah lôn. Awak peugah. Hana dak keu media dak keu ikoh. Ho ka trok. Lôn beudôh mak lôn jak u meureudu bak jeuem poh 8 beungoh. Trok lôn tuan u meureudu mak meukhot-khot tuboh lôn. Sang-sang teuôt lôn hana jeuet grak bak aspal meureudu. Teutiek-tiek manyét mak bangunan nyang beureukan teungieng lôn lagèe nyoe, lantai peurtama nyan hana doho. Geupeulop lé Allah Taala lam tanoh, lam tanoh, lam tanoh cukôp dua. Ilimeuh, ilimeuh meurumpok bayi, ka bocor ulèe meurumpok ureueng, ka ruhu pruet, meutipèk kulét manusia bak boton-boton nyang hanco, ci bayangkan. Hitungan 18 detik, paki keuh seandainya lagèe gempa Pidie Jaya geubri lé Allah khusus keu Aceh, siminèt mantong ho tajak mak meutuwah. Cukup sedih mak gempa Pidie Jaya. Na teuingat mak meutuwah? Bak tanggai 7, buleuen 12, ban suboh beukan neuguncang donya. Tuhan bri geumpa dahsyat meuleumpa, pusat jih teuhah di Pidie Jaya, pusat jih teuhah di Pidie Jaya. Mak, lôn mak kan? Salah sidroe ureueng nyang rasakan geumpa. Lôn meusumpah nyang hana lôn jeuet adak jeuet bèk lé lôn kalon geumpa nyan. Luar biasa, mak. Neubayangkan, mak, droeneuh neuéh lam keudè, Boton anco pék pok rhot bateuh, bék lôn peugah baton, eunteuk singoh neucok bata sineuk di lambông neutheun. Bak ié keuh bangunan nyang pék pok, pék pok, pék pok rubah bateuh mak. Hanya 18 detik. Kenapa Allah memberikan malapetaka? Karena rakyatnya zalim kepada Allah. Maka, lôn mohon bak abang-abang lôn, bak abu-abu lôn, bak cut kak lôn, bék lé neupake lam keudè peureulak. Kadang-kadang peunyebat hai tem lagot barang, bala pakon pake nyang teujadi di teungoh-teungoh umat. Meunyoe meunan, cok keusimpulan, bék tampake beureukat peurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad. Deungoe mantong? Beutôi, jeuem barô poh 10.30. Soe keunan wahai? Iji duek inan ngon inoe beda. Nyang keulhèe, nikmat lahé Nabi Muhammad. Nyoe keu geutanyoe para-para wanita. Nyoe tanyoe ureueng inong hana malam nyoe dipeureulak meuhana lahé Nabi Muhammad. Sigohlom lahé Nabi Muhammad, ureueng inong masa jahiliyah mak hana hareuga meulimong. Dikala Hawa keu ureueng inong jeuet rhak sigoe-goe sapo, hana urusan. Ureueng inong masa jahiliyah ibarat bakwan lam keudè kupi. Lakoe droeneuh jijak keudè kupi, poh 7 beungoh na bakwan tageuba lé Kak Minah. Bakwan geupeuduek poh 7 beungoh mantong teucroh mantong kreueh keureupék. Geujak Bang Mak Ali geucukéh sigoe hana jadeh peuduek bak sot. Bang Jafar nyang geucukéh, Pak Ramli nyang geucukéh, Pak Hasbi nyang geucukéh, ijak i Faudan nyang geucukéh, i Nawar nyang geucukéh. Kira-kira bakwan poh 7 beungoh lagèe nyan ramé ureueng cukéh, poh 2 cot uroe kiban hi bakwan. Leumiek leubeh minyeuk. Nyoe keuh meunoe, ureueng inong nyang na masa jahiliyah. Hana yum bak masa jahiliyah meulimong rupiah. Bayi nyang lahé bak watèe nyan, nyoe sadari mak meutuwah. Bayi nyang lahé bak watèe nyan meunyoe teukeudi bayi inong, dikueh uruek, udeb-udeb geutanom hai umi meutuwah. Hai. Droeneuh hamil neuka 9 buleuen, ijak bak bidan lahé bayi, neucok bayi neupeuéh ucong dada. 5 menit bayi droeneuh su rukong meukrok, meuninggai bayi. Neumo Tuhan. Mo. Nyoe mak kon meuninggai, dirubah lam lumueng droeneuh lé biak jahiliyah, dikueh uruek, ikeue mata itanom. Phé Tuhan. Cukup pedih, cukup biadab buet jahiliyah. Tetapi sesudah lahir Rasulullah, terselamatlah kaum perempuan. Maka derajat ureueng inong neuangkat lé Rasulullah. Han geubi thot-thot ureueng inong, han geubi thok-thok ureueng inong. Pakon? Ureueng inong makhluk nyang sangat leumah. Ureueng inong makhluk halus. Jén noh. Ikang nyoe jén ka. Kamoe teungku rhot kupiah, teusuet reudak, teusuet jakrong gara-gara jén nyan. Lakoe mita péng teula calo, teula calo, péng gadôh langkeh teupo buet, buet jén nyan. Tapi beuleuheun, peugah barang gapeuet kamoe ureueng agam tak bisa hidup tanpa dirimu, wahai jin. Hai jén-jén göt, kon jén brôk. Nyang jén brôk ni ajak keunoe. Nyoe mak meutuwah hebat nyoe ureueng inong beureukat Rasulullah. Ureueng inong cit seuôt keudè peureulak na cinta keu Nabi, na sayang keu Nabi. Beutôi, berbicara cinta Rasulullah mengatakan, "Man ahabba syai'a kasura dzikruh." Barang gasoe nyang cinta sesuatu, sering sebut-sebut sesuatu. Meunyoe tapeugah cinta keu Rasulullah, maka beu le tasebut-sebut Rasulullah. Sidroe ureueng cinta keu sidroe ureueng agam. Na teuingat keu jih watèe han teungeut teuta-eh, sabe-sabe jih gobnyan pakon karena nyan bukan. Di mana pun ada bayanganmu, ke mana pun ada bayanganmu, lam lungkiek dapu ada dirimu, duhai kekasihku. Nyan bukan? Ah, pengalaman. Ku menangis, menangisku karena rindu. Ku bersedih, sedihku karena rindu. Aku rindu, rindu padamu. Nyoe bukan? Uroe nyoe ta-WA boh até, tabeudôh éh, tapeukiek mata, cok HP nyan ta-WA. Nyan bukan. Meunyoe hana dibalah WA, meudup-dup lagèe tu. Beudôh éh beungoh, "Ya, Yang, dah bangun?" Dibalah lé awak nyan, "Udah." "Ya, Yang, jangan lupa mandi, habis itu makan. Kalau udah makan, eh, eh." Nyan teujadi aneuk Adam nyoe hana ibalah WA, muka-muka lagèe boh kruet. Jantong hana mangat, susah tu. Nyan bukan. Pakon lé abang hana balah WA tu, susah. Sehingga neutelepon-telepon cukup jai, poh 2 cot uroe nyang ka neuteungak abang, hieng. Pakon lé abang, adék malas that nyan abang lagèe nyan. Deungon teujadi abang hana hargai perasaan adék, adék mengorbankan segala-galanya buat abang. Tapi abang begitu meunyoe meunan abang, adék minta putus. Nyan hai aneuk agam, meunyoe lakèe putôh, peugah, "Dek, cok parang tek-tek nyan." Pakon? Karena meunyoe neupeugah cinta keu Muhammad, lôn tanyong, beu le seubut-seubut nama Muhammad, artinya beu le meuseula. Aci tunyok jaroe lam kawan na hadiah bak lôn, lôn bi péng 100 ribèe. Tunyok jaroe, ureueng inong nyang na meuseulaweuet siuroe simalam 50 goe. Na beutôi ke ya? Jeuet, insya Allah, lôn bi péng 100, poh pajak 200. Di ureueng nyang tem meuseulaweuet dum na le ma. Padahai su hana payah bloe, nafah hana payah sewa. Lheueh seumayang 10 goe, limong boh watèe, limong boh. Peue nyang ka hék that? Lheueh seumayang istighfar lhèe goe, langsung meuseulaweuet. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, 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 Allahumma shalli ala sayyidina. 10 goe mak, insya Allah, golom trok siminèt seuleusai. Lheueh limong boh watèe, 10 goe, jeuet 50 goe. Hana si teungoh meumoso. Hana si teungoh seumurah, hana si teungoh ceumeucrôh. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Ija lé gosok meuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Pasoe sinyak lam ayôn, sira ayôn sinyak, sira meuseulaweuet. Oh, beres, oh. Ya, untuk seuneuh rahasia gitu loh. Ho ka trok nyan. Ha, beu le meuseulaweuet keu Rasulullah mak meutuwah. Nyan teungoh ayôn sinyak, pasoe sinyak lam ayôn. Ya Rasulullah, ya Habiballah, ya Rasulullah, ya Habiballah, Muhammad ibni Abdillah, lahir di Mekah, Aminah bunda. Muhammad ibni Abdillah, lahir di Mekah, Aminah bunda. Sinyak deungon lakoe meukroe-kroe. Mak meutuwah ureueng syik lôn, coba peuleueh seulaweuet lam udép keu Rasulullah. Peulom mak kadang-kadang si mangat that mita ayôn, cuma kadang nyoe kota Peureulak hana lé pakai ayôn nyan dah. Ka pakai ayôn pun, listrik. Ayôn listrik mak hana payah ta ayôn. Culok syok, tarik taloe, rap. Kadang-kadang na musik droe inan. Nyan musik nyan bidong pungo sinyak-sinyak. Bang Jon itu ke papai, Bang Jon itu ke papai. Aneuk bèk that na ayôn ngon ayôn listrik. Teuh rayeuk ijak sangat-sangat. Pakai udah je. Utak ina meunoe, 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 teuh rayeuk, meunoe, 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 teuh rayeuk. Coba mak meutuwah meunyoe ngon ayôn listrik hana meuratéb, hana meurasa. Ilôn teuingat lom jameun mak ubit-ubit lôn, lôn hana teuingat. Ilôn teuingat watèe lôn sibuleuen. Geucok taloe lé ayah lôn geusawak bak bara geubeudôh. Geuikat ija krông hana pèng geukoh peuleupeuk meuri. Teupaksa geumat u uneuen. Nyan hana peue tanyong-nyong kiamat donya hai teuh meunyoe. Sebab hana pèng. Undang-undang jih payah hapit, nyoe peue kon? Nyan teukeudi yah sinyak woe keureuja hana gayôn sinyak. Pakon ipo sinyak ukeue deungon ayôn soe? Peue geukheun ureueng jameun? La ilaha illallah, teungeut bagah boh até ma, teungeut laju di dalam ayôn, poma seumabon neurah i. Ah, ureueng jameun. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bagah rayeuk aneuk muda seudang poma jak jok bak u. Awak lagèe nyoe jeuet dah. Beuciri dah jeuet. Hana patéh lôn bak geuchik nyoe, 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 tenda nyoe bèk lheueh nyoe. That taloe pengumuman di malam nyoe singoh poh 10 beungoh lomba praktek sinyak bagi untuk mamak-mamak zaman now. Anjeut mak lawét nyoe la sibuk ngon syuting. Pasoe sinyak lam ayôn nyoe lam dua uroe nyoe ngon lôn kalon TikTok, TikTok pungo. Peubeudôh éh sinyak, apit-apit ayôn, imat bak ayôn, iapit-apit, cok mak peugöt sinyak keu TikTok. Cok musik, andai waktu dapat diputar kembali. Alah hana ikheun lé sinyak mak, jijeuet puta hana ba. Ilham ngon TikTok. Aneuk-aneuk teuma TikTok, bèk meunan mak meutuwah, meuseulaweuet pakon aneuk miet adalah kaset kosong, tapeurunoe bak aneuk untuk agama. Pertama niet dua berdiri hai teukeubi, phon Fatihah rukuk limong nam i'tidal, tujoh sujud lapan taduek antara dua, duek sikureueng tahiyat akhé 10 asé tahiyat tabaca. Na tau keu lakoe droe lagèe nyan. Mudah-mudahan. Mari pada bulan leupah nyan lakoe. Maka mak meutuwah ureueng silon, woe lom bak that. Aneuk kaset kosong peurunoe nyang gèt-gèt keu aneuk. Woe bak that, hebat tanyoe ureueng inong beureukat Rasulullah. Ureueng inong cukôp le jasa ngon Rasulullah. Hebat geutanyoe uroe nyoe beureukat Rasulullah. Hayeue tanyoe uroe nyoe beureukat Rasulullah. Jeue-jeue lamé teumeuhai beureukat Rasulullah. Kawasan Keudè Peureulak, Anggara padub Basaran. 20. 25. Yue keunan hi. Hi ka duek ko. Hana masalah. Nyoe lôn peuingat keu droeneuh nyang muda-muda nyang dalam meukawen. Meunyoe thon nyoe hana meukawen, thon ukeue meuramah nyoe. Uroe nyoe meuh murni 2 juta 200 bayar. Oi, dah lu. Aneuk muda peukeurabot lam gampông. Buet lhèe uroe sangak-sangak keudè kupi. Meurumpok jeulamé 2 juta 200. 20 manyam teungku kon mangat mita péng. Nyoe lôn ingat bak droe nyang muda-muda, untuk meukawen 20 manyam beuleuheun-leuheun dan waspadalah. Mita peurumoh beubeutôi-beutôi, bèk 20 manyam ujong-ujong bandum soh. Maka, nyoe, peuet boh syarat mita dara barô lagèe neupeugah Nabi. Nyoe lheueh lôn peugah nyoe, singoh beungoh kireueh mita laju. Pertama, phon nyang cantik rupa, nyang keudua beuna hareuta, teuma nyang keulhèe beugöt keuturonan, keupeuet rakan nyang na agama, teuma nyang keulhèe beugöt keuturonan, keupeuet rakan nyang na agama. Nabi yue mita. Aneuk muda deungoe keunoe nyang dalam kawen nyang ka bèk tadeungoe lé. Kok damah lam baru rumoh tu. Nyang peurtama mita dara barô neupeugah Nabi bi jamaliha, beulagak. Lagak meunurot pandangan droe teuh bèk tanyong bak gob. Droeneuh nyang jeuet keu mak ureueng agam bèk that komen. Mak, na lôn aneuk, mak lôn putri dara barô saboh awak daerah Peudawa. Gét neuk doa bak mak gata beubahgia. Nyoe nyang diharapkan lé aneuk. Na mak ka lagèe nyan, aci mamak kalon. Nyoe mak. Teungku kiban hi. Watèe neukheun aneuk gob kiban hi, neubeudôh bagah-bagah, neujak lheueh beudôh bak kaca peue hi. Nyang meukawen kon droe, awak nyoe meukawen. Maka nyang peurtama beulagak, syarat nikah dara barô lagak, nyang agam-agam geujam-gajam geudôk droe geuh. Bèk meulumpoe Syahrini droe lagèe Syahrono. Geudôk geuh. Meunyoe kira-kira muka beukaho ngon peulangi, meukawen ngon si Batista. Meunyoe model muka lagèe Eleh Reutôh umpok 18 goe, ngon labi-labi jameun meukawen. Keupeue teungku tamita lagak bèk tuwoe teupeue. Na keujadian awak Peureulak di Sang. Ka meukawen 15 thôn hana geuba-ba peurumoh geuh. Geukheun sikrek, "Ho teumai, na lôn ayah. Sôk bajèe, ho tajak maén. Ho tajak sôk bajèe. Na pasai malam, tajak pasai malam." Beudôh jak pasai malam ngon peurumoh. Trok keudeh peurumoh tamong pasai malam, i gobnyan geuduek bak keudè kupi. Geu-eu jeuem poh 11 geuloh awai nyoe. Trok rumoh thok-thok pintoe. "Assalamualaikum." "Ho teuh, tabuka pintoe." Ibeudôh sinyak hana mak, i rumoh hôi jak. Ijak peudeh, ngon soe jak? Ngon droe, ya Allah, tinggai mak lagi jak. Nyan teucék-cék mungken gara efek warna hana jilai jameun. Nyang peurtama beulagak, kalon lagak dara barô bèk bak HP. Jak beutrok kalon beudeuh bèk rugoe meuh sakét até. Meunyoe bak HP that jak bak Peureulak putéh, trok toe pai jam. Meunyoe bak HP jeuet edit, beutôi bukan? Lheueh manoe buet sel. Lheueh manoe ka wangi laju jak selfie-selfie. Tak asli awak Peureulak, ternyata rab-rab mirip keubiri. Maka jih jak beutrok kalon beudeuh bèk rugoe meuh sakét ha. Meunyoe keuneuk mita dara barô, kalon likot jaroe. Meunyoe likot jaroe itam, likot aki itam, teumpat lain jangan kau ragukan, pasti itam. Nyang keujeuet mita dara barô nyang na akhlak. Nyang keudua mita dara barô bimaliha nyang na harta. Maknanya bèk sama-sama gasien meukuwin lam tika. Beuna meubacut ka gasien tanyoe meubeudôh jih meusian. Nyang keulhèe binasabiha kalon keuturonan. Macam kontak pukul droe. Nyang kontak nyoe hase geutinggai teungoh malam nyoe. Apa dia tinggai teungoh malam peugah atau kontak? Buka panyang inan. Nyang keulhèe, mita dara barô binasabiha keuturonan. Kiban teungku keuturonan kalon mak jih, kalon ayah dara barô nyan kiban ureueng gèt-gèt ataupun ureueng hana gèt. Na surah bak gurèe-gurèe nasabiha, kalon bijèh keuturonan. Meunyoe peurumoh geutanyoe ureueng le keuturonan ngon nyan geuyue meukawen. Pakon? Meukawen memperbanyak umat Muhammad. Nyan teuk telepon jalan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Peue na, Bang? Ah, lakèe meu'ah, ka poh 1 malam lôn telepon. Adék aneuk keuh padub? Lôn bang aneuk keuh phôn. Na adék? Hana lé bang, tok lôn sineuk. Oh, ka sép nyoe. Pending dah ilèe. Telepon saboh treuk, "Assalamualaikum, waalaikumsalam. Droeneuh aneuk keuh padub?" "Lôn bang aneuk keuh limong." "Na adék?" "Alhamdulillah bang, kan 15 teuk likot." Pakon lôn peugah meunan, "Tanakahu wa tanasalu," meunikah lé gata, meuaneuk beuleu-leu. Dum na le, beubèk i teumé keuh ôn punyueng. Ureueng agam hambo. Jak bak keudè kupi, kupi nyang na yue na. Boh iték ju. Meuhan woe gampông mita bineuk-bineuk nyan, bucok-bucok kondom, yue babeh. Keupeue memperbanyak umat Muhammad. Dua anak cukup nyai peuet lé gob. Itamong ideologi gob lam ulèe tanyoe. Kita itu nggak usah banyak anak, karena kan kehidupan kita, ekonomi kita sempit. Dua anak itu ideal. Bèk dua boh lagèe iték, meunyoe mantong mai hi muda hambo. Nabi yue beuleu-leu, beuleu-leu. Nyoe salah saboh program kafé untuk dipeudidik umat Muhammad nyang na di Indonesia. Indonesia negara mayoritas umat Islam. Dihawa lé kafé, Indonesia bèk lé na mayoritas. Dipeubuet bacut-bacut salah saboh lewat program dua anak cukup. Alhamdulillah, mak lôn idéh di Pidie Jaya, na lôn ikuti jak bi-bi tausiah kepada ibu-ibu KB. Lôn peugah ilôn bèk dua boh aneuk cukôp, neuatô cara meuaneuk. Lagèe geupeugah lam Al-Quran, geuyue bi susu 2 thôn peunoh, Lheueh kupeunoh 2 thon, barô éh kaoh, éh kaoh, thon keue ka na taboh treuk. Ka jih 3 thon. Ijih lagèe ureueng jak umrah tadi. Han mungken jih keumeukoh thon keurok lom. Lheueh keumeukoh, 3 thon ngon prang lé ya. Lheueh thon jih trang geupeue ie, lheueh geupeue ie geukrok, lheueh geukrok peugah duduek, lheueh peugah duduek tabu bijèh, lheueh tabu bijèh ceumacah, lheueh ceumacah boh bijèh barô pula lom. Nyoe lagèe nyan pih, lheueh 2 thon peunoh peususu, dan kadang, dan kadang, dan kadang. Thon keue ka na dawai, abang ka 3 thon. Tak pernah ada peunoh. Idza na meunyoe cinta keu Muhammad, mulai malam nyoe pakat lé idung. Peugah haba ata thon. Itu dibna namiet 4, 45 droe, 400 droe, 400 droe kabeh. Jih namiet nemu lah. Ai, 10 boh sapo na sinyak baru mantap. Jangankan di akhirat, di dunia mantap. Hana penting. 10 boh sinyak na neumu'ue na lé, ban 10 neupeuleueh lam blang. Droeneuh neuduek cok rangkang neuulang memori masa lalu ngon ayah. Bila kamu di sisiku, hati rasa syahdu. Leupie ada lagu. Jeuet peurumoh beujeuet, beujeuet teupeu. Padahai woe lakoe hék peuduek sampéng kheun lagu-lagu nyan. Kira-kira lakoe meuhi bingkeng bacut tamah lagu laén. Insaflah wahai manusia. Teungku lakoe lôn ka tuha mantong bingkeng, lagu laén lom. Bila Idrail datang memanggil, insya Allah geuangkat. Hana deungoe lé nyoe. 10 boh sinyak, 10 droe lam blang. Tinggai tunyok-tunyok mantong. Abang, peugah neuduek keulayi bujit pula, cok bijèh nyang kakak bak keudè, adék, ateueh karet, sidroe keu andi jak bloe ié, sidroe kakak bloe taloe, uma seunang neukuhan. Lheueh woe blang ikheun lé abang bak adik. Dek, nyoe kajak lom. Peugah bak mangat nyoe bak mangat bak. Lagèe keureuja bak Beulanda. 10 boh sinyak, 10 boh dayah, leupie lam kubu teuma meutuah. Maka, nyang keulhèe mita dara barô, nyang le keuturu, nyang keupeuet beuna agama. Pakon agama keupeuet? Hana arti lagak, hana arti le harta, hana arti le keuturonan. Tanpa agama, maka mita peurumoh nyang na akhlak budi peukeur-, keu masalah lagak leumboi 80 sa. Nyan bukan? Bukan alis yang terukir, bukan bibir yang bergincu, yang kudambakan wanita yang punya malu. Bukan pangkat di bahu, bukan dasi di leher, yang kudambakan pria yang punya malu. Bercinta karena dasi, si, si, akan segera basi. Bercinta karena gincu, cu, cu, akan segera layu. Nyang meunan, dara barô. Lagak leumboi 18, peunteng agama dikeue. Nyang lôn peugah kota, teukeudi gata nyang muda-muda meurumpok ureueng inong gata, ureueng beuet, ureueng dayah, na gak beuet 5 thon, 6 thon, teukeudi geupeugah lé jeuramé, mak i 12 manyam, 15 peunoh pakon, calon mak aneuk miet tanyoe ureueng meungerti agama. Nyoe meunyoe ureueng jak u dayah 12 manyam. Meunyoe akeubiet akeupeue 20 manyam. Ai, bèk that meuhai lé jeuramé aneuk nyoe. Awak nyoe kon ayah aneuk droe nyang inong-inong ka jeuramé, kon heuet aneuk inong meuhai jeuramé nyan. TikTok heuet droe nyoe. Kideh habéh di sewa lom. Hana lhèe manyam teungoh lewat nyoe deh. Keu that. Bit dibeutôi nyoe awak nyoe mak meunyoe 20 manyam. 2 juta, 20 manyam, 10 juta. Item bloe 15 keudroe. Wario wék-wék nyan 15 keudroe nasi. Pum pupok meuninggai, ka urusan. Bèk, bit dibeutôi nyoe tinggai yoju. Nyang keujeuet ho ka aneuk muda, jak beutrok kalon beudeuh bèk lé goe sakét ha. Woe lam basa hebat tanyoe ureueng inong beureukat Rasulullah. Waduh, beureukat. Awai. Ikau peureuboh lah lé bubuh duit. Hana deungoe lé nyoe. Mboka. Lôn insya Allah mak akan lama droeneuh eh dedak ilong di gudang. Ha? Mak meutuwah ureueng syik lôn nyang lôn tuan muliakan, itu yang pertama nikmat lahirnya Nabi Muhammad. Peutrak tanyoe ureueng inong hebat, binatang han tazalimi, sabe keudroe-droe teubèk tameupa. Yang kedua, lahir Nabi Muhammad berdakwah, membawakan agama yang paling murni, yakni agama Islam. Berbicara masalah Islam, Nabi neupeugah bak saboh hadis nyang menyangkut ngon geutanyoe bak akhé jameun. "Saya'ti ala ummati zamanun la yabqal Islam illa ismun, wala minal Qur'an illa ismun." Akan trok bak saboh masa singoh keu umat lôn, hana lé kekal Islam keucuali tinggal nama Islam. Tidak ada lagi Quran kecuali bentuk Quran. Peue makna? Ureueng teutap Islam, tapi hana geumuphom lé huköm Islam. Ureueng teutap Islam, seumbahyang hana geutem. Ureueng teutap Islam, puasa hana geutem. Quran mantong na, hanya tinggal bentuk. Artinya, ureueng hana geutem huköm lé ngon huköm Quran, dan na ureueng uroe nyoe nyang hana mampu lé baca Quran. Kira-kira hadis nyang neumaksud lé Rasulullah uroe nyoe ka teujadi atawa gohlom? Soe keuh gohlom? Nabi watèe phon neuba Islam teurasi dan neupeugah Nabi akan trok bak saboh masa Islam tinggal nama, bak KTP Islam, tapi ureueng huköm Islam hana muphom lé, cara tôp aurat hana muphom lé, keuwajiban hana muphom lé, Quran hana lé ureueng jeuet baca. Nyoe mak ka teujadi beuh, ka teujadi. Cukup le baroesa para-para caleg hana baca Quran. Cukup le calon-calon pak geuchik hana baca Quran. Cukup le calon-calon pak camat bangai Quran. Oh, teungoh, kon pak camat nyoe, pak camat nyoe kan hana baca Quran lewat. Iya, hana baca Quran lewat. Ya, tapeugah pak camat nyoe hana bohong. Nyoe tapeugah ya hana baca Quran. Oh. Nyoe sayang teuma cukup le generasi Islam hana lé baca Quran. Hai, meulasah droe depan. Oh, bah, hai. Lam Ramadan nyang beuet meulasah ureueng tuha padum muda? Ah, leumie tu, bah. Leumie kan? Amma yatasaalun. Nyang jeuet keu muadzin bak meulasah ureueng tuha padum muda? Peue teungoh? Neuseuôt beujujur bak neupeungeut lôn. Nyang le azan hana si sigoe-goe, nyang le azan ureueng tuha padum muda? Ah, ureueng tuha. Ureueng tuha azan. Kidai-kidai keu peureulak krot, krot, krot kidai meunan. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Suboh geuazan ureueng nyang kidai meugroe-groe deungoe. As-salatu khairum minan naum. Nyoe kheueh nyoe udeb lam nanggroe beuna ileumèe agama. Bil ilmi hayatul Islam. Deungon ileumèe Islam akan udeb. Islam di keudè peureulak akan deuh. Meunyoe ureueng peureulak, ureueng tem beuet. Meunyoe keudè peureulak udeb beuet, aneuk muda beu udeb beuet, aneuk dara beu udeb beuet, ureueng tuha inong, ureueng tuha agam beu udeb beuet, barô lagak keudè peureulak. Aneuk muda meunyoe na beuet, Islam seulamat. Aneuk muda nyang jadi muadzin mantap, pakon suara aneuk muda leubeh tinggi. Aneuk muda lé hana buet, iteu'oh seuntel keurôi, asai jeuet tamong watèe leuhô ka ijak u meulasah. Meunyoe peureulèe tapeugah jadwal, tapi lé aneuk muda nyang lagak-lagak su 10 droe. Tato, leuhô sideh azan, asa sideh azan, pakon item azan, karena mereka hidup punya ilmu. Pakon aneuk muda han item azan uroe nyoe? Jawaban malèe. Pakon malèe? Gara-gara hana ilmu. Aneuk muda jeuet keu muadzin mak cukup mantap meulasah. Meugreb ureueng ka abéh geutôb kidai, iazan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aneuk muda. Leuhô aneuk muda iazan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aneuk muda. Suboh ureueng deungoe irama leubeh tinggi aneuk muda. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan towa jaga seulingka meulasah. Insya Allah, ka hana jaga trok keudeh, oh, sampéng meulasah jaga. Kecuali klo ka jaga. Anak muda. Ai, teurawéh nyang lam lhèe ureueng keumalam. Ha, kali nyan, ubit juga. Ubit, ubit, ubit. Malam phon handak meulasah. Sang-sang bak jurông nyan payah seumayang. Malam 17, 17 droe. Malam 21, imum sira, ikot dua, dua sa. Malam raya keunan imum, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Watèe la ilaha illallah, nyan tak macam putih ya. La ilaha. Padahai malam uroe raya hawa teuh. Nyoe lagèe nyoe tateubiet meulasah, sama-sama tatakbir, geupimpin doa lé Teungku Imum malam uroe raya makbul doa. Limong malam sithon makbul doa. Yang pertama malam Jumat, yang kedua nisfu Sya'ban, yang keulhèe Lailatul Qadar, yang keupeuet uroe raya fitrah, yang keulimong uroe raya Idul Adha. Malam makbul doa, tapi malam raya maséng-maséng sibuk. Lakoe sibuk bak keudè kupi, peurumoh sibuk peugöt boh lu. Lé koreh. Péh meulintèe deungoe. Na nyang peugöt timphan. Ka lheueh pèk-pèk timphan, ka masak timphan, ka lheueh meubuliet-buliet, leubeh teupông ôn pisang katan. Ka jak puwoe ureueng lam pasai deungon pisang udah-udah malam. Hai puwoe pisang, teupông leubeh, sayang, pèk-pèk lom 200 boh timphan lam sangku. Masak timphan poh 12 pat. Ut-ut timphan, koh-koh pucôk timphan, poh 1 pat, meutimphan droeneuh, kita timphan. Nam buat lagèe. Padahai malam raya malam makbul doa. Anak muda jadi imam tarawih, makmum seumangat. Sebab ureueng jak tarawih beu geujak dua jawaban. Yang pertama memang karena beu droe, yang kedua pengaruh bak imum. Soe imum? Kumae. Oh, jak droe. 40 muka. Saf lurus dan rapat. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ikut lé manyoe luwa. Imum, tarawih ka tuboh, tarawih. Poh 12 lé. Mami nyang aneuk muda jeuet keu imum pulang lagèe teungku nyang beuet meunoe, masya Allah. Na meuhi beudôh ulèe meunoe. Na meuhi beudôh ulèe watèe beuet meunoe. Meunyoe na ulèe, hana peue beudôh. Aneuk muda dan imum saf lurus dan rapat. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim. Sampai waladdallin. Contoh, nyoe seumayang aja meunan. Amin beu raya ureueng seubut pakon su aneuk muda tinggi. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ikut. Amin. Meu doa. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ikut. Amin. Nyang keujeuet malam nyoe, nyoe malam nyoe. Ata nyang Bapak Camat peugah meunoe kiban cara beuudép beuet. Nyoe lôn bi contoh saboh. Neuwoe neujak blah déh Lhokseumawe, kidée Blang Tufat. Nyan pasai Blang Tufat, peukan Blang Tufat lôn pidato baroesa. Nyan inan peuraturan meunyoe uroe Jumat, siteungoh 12 han jeuet lé na ureueng agam wét-wét lam pasai Blang Tufat. Meunyoe uroe biasa, begitu diazan luho, begitu diazan asa, han jeuet na ureueng bak keudè. Bukti pèk meurasa. Peuraturan nyang geupeugah lé tokoh gampông nyan. Meunyoe meunan malam nyoe, lôn sambông haba Bapak Camat, haba Tuha Peuet, nyang geupeugah beuneujak beuet Abu, meunyoe uroe nyoe manusia cukôp kreueh-kreueh utak, hana lé mada neujak beuet, neujak beuet, han neujak, maté mama lheueh jak. Kiban peue neupeugah kamoe di Pidie Jaya, gampông lôn tuan tinggai, gampông ureueng inong lôn, di Payatui, Keucamatan Ulim. Meunyoe Teungku jak u Banda Aceh, sigohlom trok SPBU Meureudu na gampông saboh Dawi. Nyan malam Jumat, peuraturan desa nyang geupeugah disinan, Lôn meukeuluwarga keunan geupeuék lôn lé khatib khutubah Jumat buleuen phon lôn woe, lôn peugah atra nyan, buleuen keudua lôn peugah, buleuen keulhèe lôn peugah. Geukheun lé tokoh-tokoh, bèk malèe tanyoe teungku tamong keunoe gampông. Beudôh tokoh-tokoh peugöt kepala desa. Teken keuchik, imum tuha peuet tuha lapan. Peugöt saboh peuraturan, meunyoe ureueng geulanggeh peuraturan, teungku imum, teungku keuchik, tuha peuet tuha lapan, leupah tangan ngon rumoh nyan, keucuali keumatian, lheueh seumiyueb abéh urusan. Jak meudoa, jak ba tunangan aneuk, jak peunikah aneuk, tokoh meusidroe han jak. Peuraturan keu ureueng tuha nyang agam, ureueng inong hana. Keudua keu aneuk muda, keulhèe keu aneuk miet reutak SMP, SMA. Peuraturan nyang peurtama keu ureueng tuha. Ureueng tuha nyang gohlom odor, nyang mantong seuhat, padub boh KK, di keudè peureulak seukian reutôh. Meunurot geupeugah bunoe 200. 200 droe keupala keuluwarga nyang mantong seuhat 180, 20 droe sakét. Ban 180 wajéb jak beuet siminggu sigoe. Cok kamoe idéh meupeugöt beuet malam Jumat, wajéb trok idéh dari lheueh Maghrib sampoe poh 10. Saboh. Siminggu sigoe hana tem trok idéh, eunteuk lôn peugah. Maka makruh nyoe beujalan. Di kalangan tokoh-tokoh gampông hana tem jak beuet, ureueng tuha gampông hana tem jak beuet, beudôh bak keuchik, beudôh tuha peuet, bloe saka 2 kilo, jak u rumoh. Jak tanyong pakon han tem jak beuet. Oh, lôn jak, geujak kali bukeueh, alèh geupré lom. Sigoe minggu nyoe geupré, minggu keue geupré, minggu keue geupré. Lhèe goe geupré meutai-tai hana geujak beuet. Nyan kali keudua, a ban lhèe goe hana idin, hana sakét, maka bak watèe nyan peuraturan desa, keuchik, imum, tuha peuet, tokoh-tokoh gampông, leupah tangan ngon rumoh nyan. Na khauri meudoa, teungku imum hana tem meudoa, jak pakat jak meudoa, teungku imum hana tem jak, koh kuku ngon rumoh nyan. Peuraturan desa. Nyang keudua, keu aneuk muda. Meunyoe aneuk muda han tem jak beuet, i pak keuchik, teungku imum, tuha peuet, tuha lapan, watèe meunikah jih han tem seuleusaikan surat nikah. Han tem jak ba tunangan, han tem meunikah. Ubena aneuk muda keudè peureulak, teukeudi jak intat linto barô sikap nyan, meusidroe hana soe tem. Pih hana ngon, ipakat nèk, ipakat nyang ka meuninggai jak intat. Nyang keulhèe, keu aneuk miet SMP, SMA, wajéb beuna lam neubeuet, hareuem aneuk SMP, SMA duek-duek bak keudè kupi. Teukeudi na peuraturan desa, sah bagi ayah ureueng laén tegur aneuk ureueng laén, aneuk ureueng laén jitegur lé ayah ureueng laén. Teukeudi na aneuk muda gampông, iteumeung aneuk SMP, iteumeung aneuk SMA, meuwét-wét, hana ijak beuet, sah mat bak geulinyueng, sah mat bak jaroe, huek bak teumpat beuet. Insya Allah, teumpat beuet maju, generasi seulamat. Nyan ka lheueh buah cara, teungoh pike baroe. Teukeudi keu lé tokoh, teungku kamoe hana peugah atra nyan. Meunyoe peugah atra nyan dibenci lé rakyat. Neupiléh benci rakyat, neupiléh benci Allah. Meunyoe yo keu Allah daripada keu rakyat, tinggalkan jabatanmu. Bèk gara-gara bèk almerah keuchik, bèk gara-gara bèk almerah teungku imum, bèk gara-gara bèk almerah tokoh-tokoh, jeuet keu teungoh neuraka. Nambah. Pakon teungku neupeugah keu peumimpin, ilôn na dali bahwa Imam Al-Ghazali neupeugah lam kitab Al-Iqtisad fil I'tiqad. Deungoe peugah. Peue neupeugah? "Ad-dinu aslun wa sultanu harisun. Fama asalah famahdumun, wa ma harisalah fabati'un." Agama adalah pondasi. Pemimpin penjaga. Sesuatu nyang hana pondasi pasti hancur. Sesuatu nyang hana penjaga pasti hilang. Keuneuk peugöt kidée peureulak nyoe peugöt keu kidée nyang göt bak Allah Taala. Keuneuk peugöt kidée peureulak nyoe kidée nyang jroh, han tem göt kidée peureulak meunyoe kon pondasi agama. Nyan neumat haba lôn geutrek. Teukeudi agama nyang kana di ka lheueh tapeugöt agama, teukeudi agama nyoe nak seulamat, seupôt buet, wa sultanu harisun, peumimpin tukang jaga agama. Pakon keu peumimpin, pakon han teungku, teungku kon ureuëng jaga agama, pakon teungku geumita agama keu pribadi droe, teungku hana keukuatan, teungku hana keukuasaan. Lewat para penguasa, mereka punya kekuatan, mereka punya kekuasaan. Gunakan kekuatanmu, gunakan kekuasaanmu untuk menjaga agama Allah. Uroe nyoe peumimpin bangga putra. Seulama lôn duek peumimpin, alhamdulillah, lôn lam gampông ka göt. Seulama lôn duek peumimpin, taman ka lagak. Seulama lôn duek peumimpin, kidée ka lagak. Syekh. Bék nyan beulagak bak Allah Taala ka göt nilai. Hana geutanyong lé Allah, "Hai Pak Geuchik, watée droe duek geuchik kidée peureulak, na neupeugöt bungöng bak jalan?" Hana geutanyong malaikat. Nyang geutanyong lé malaikat, "Aneuk muda kidée peureulak na bangai watée droe duek geuchik?" Beubangga bak Allah Taala, "Ya Allah, peureulak göt seulama lôn duek geuchik, mat 5 thon aneuk muda lam neubeuet, mat 5 thon generasi seulamat." Uroe nyoe bék tanonton rusak generasi nyan ju. Bék tanonton anco generasi. Generasi teungoh anco boh, bék peugah-peugah generasi uroe nyoe hana akhlak, generasi uroe nyoe ka anco, pakon anco, tanonton keuhancuran generasi. Na sayang mak nyang reutak? Na sayang? Oi, na sayang? Meunyoe sayang, neupeuseulamat uroe nyoe. Droeneuh ureuëng chik peuseulamat, tokoh-tokoh peuseulamat. Hai. Yoh ubit-ubit lôn. Dikala kamoe meukalon Pak Geuchik meupiep rukok, meureugam rukok, ya meukeue Pak Geuchik takot geupeugah bak ayah kamoe. Dum nan ya meukeue geuchik, aneuk miet lawét nyoe kon reugam rukok, Pak Geuchik dikeh lat ngon bak ulôn-ulôn. Nyan ban ulôn-ulôn. Pakon nyoe uroe nyoe meunonton keuhancuran generasi. Saran lôn, teukeudi gata haba lôn, lôn lakée meu'ah. Pakon göt hana göt nanggroe teugantung peumimpin. Hai Teungku, bék meudaleh keu peumimpin. Oke, lôn buktikan. Watée masa Ahok jeuet keu gubernur DKI Jakarta, di Jakarta na saboh hotel, geupeunan Hotel Alexis. Bak hotel nyan joget-joget, goyang geulanjang, geubeudôh para ulama, geubeudôh para habaib geudemo. Akhé jih han tutôp, pakon ureuëng demo nyoe hana keukuatan. Beugitu meunang Anies Baswedan. Icok peuleupén langkéh Anies, diteken saboh surat peurnyataan, Hotel Alexis hanjeuet lé bebas. Alhamdulillah, selesai. Tanyoe woe Aceh, di Takengon, Kabupaten Bener Meriah, meunang sidroe peumimpin wakil sidroe ulama, Abi Syarkawi, Bupati ka idrop meusigoe ngon Bang Wandi watée nyan keujadian. Maka mak meutuwah uroe nyoe Abi Syarkawi jeuet bupati. Geubeudôh geupeugöt peurgeurakan di kilometer 61 dari Bireuen Takengon, kilometer 61, na saboh teumpat wisata geupeunan Miniculus, Jambo Khop. Meunyoe lôn kheun kon Jambo Khop, Umpung Bui. Awak jak keunan beupasang-pasangan, meja pat duek nyoe bée. Ijak dua droe ureuëng peuet boh aki. Watée trok ilop keunan ujong jambo nyan, kon lé peuet boh aki, dua boh aki, dua boh teuk aléh hôi sawak hom. Geubeudôh FPI jak demo hana hase. Beugitu meunang ureuëng nyan, geupeutreun Kapolres, geupeutreun Polsek, Danramil segala macam, WH, Satpol PP, dilungkop, itot lam siuroe selesai masalah. Kenapa? Mereka punya kekuatan lewat kekuasaan. Aceh Besar, Walid Husaini, ulama, adék Abon di Seulimeum. Putra, lheueh meunang gobnyan keu wakil bupati, peuraturan geutipék lam kidée-kidée ubena di Aceh Besar. Wajéb hormati azan luho ngon azan maghrib. Tinggalkan aktivitas warong bu bék na ureuëng, ipat teungoh seumayang, pluek u beulasah seumayang peuraturan. Hana ipeubuet daerah Pasai Jantho, geutreun droe keu Walid, geumat gob nyang pok, mungken na beureda bak YouTube. Geumat gob nyang pok geujak lam kidée-kidée, ilikot Walid na polisi, na WH, na Satpol PP, nyang hana tôb kidée, meja-meja geupéh, geureupang-geureupum itôb kidée. Pakon itôb? Karena perintah dari atasan. Kenapa? Mereka punya kekuatan lewat kekuasaan. Nyoe lam kidée Peureulak, teukeudi Teungku Syukur tinggai Peureulak, geuwét-wét teuho, geudhôt ureuëng nyang hana tôb kidée, insya Allah lam detik nyan Teungku Syukur bak keuneuk tinggai. Pakon hana keukuatan? Meunyoe geutreun hana keukuatan, geutreun Pak Camat ureuëng nyoe likot na Kapolsek. Insya Allah, ada yang berdeman, bi berdeman, kru-kru, pum. Bukan betul. Kenapa? Punya kekuatan. Nyang keujeuet lôn peugah peugah tapakai keukuatan tanyoe bak bantu agama Allah. Nyoe uroe jih watée kalon droe peugah boh iték, boh manok, boh beurijuek, boh meuruah. Nyoe meunyoe meunang lom, insya Allah tapeugöt agama. Neupiléh lom. Allahu Akbar. Watèe neupiléh, asèe bumbun. Nyan lihat kamera gaplok, dia bèk gudong HP. Nyan teupeu lé gob. Ya, bagaimana ada berbuah? Oh, hana na, drop, drop itu. Menyerah, drop. Nyak menyerah, dia kau, oh, dia menyerah, dia kau lihat, ya. Sebab ureueng nyan meunyoe kreueh-kreueh peugah haba, ustaz itu radikal, ya, apa memang dah. Ikeh peugah laju kali nyoe hana ya boleh. Pakon, dia deungoe preh-preh trok surat di Jakarta. Mubalek-mubalek Indonesia payah sortir. Nyang lieh-lieh punggong awaknyan mubalek. Nyang gata-gata hana mubalek. Dum Ustaz Abdul Somad ikira radikal. Pulang Ustaz Abdul Syukur mikira. Lagèe nyan Ustaz Abdul Somad radikal. Itu kita lupa ngomong. Cok, itu dia. Beutôi-beutôi bèk itu dia, tapi dia itu dia, dia bagi. Bagaimana? Iya, dia mana dia pemuda yang muda. Ingat tu saboh ni harapan hidup tu memang tak awai hidup ya. Anak dengar ni ya. Lôn yakin ureueng nyoe hana beungèh, sebab ata beutôi lôn peugah. Nah, gampông kan? Mam nyang ata beutôi dah peugah beungèh nyan. Nah, Allah. Mak, nyang inti jih nak göt keudè peureulak neumat haba lôn sikrek. Peureulak han göt meunyoe kon ngon agama. Agama dipeureulak han göt meunyoe kon didukung oleh orang-orang yang punya kekuatan. Titik, hana koma. Gampông. Gampông. Hana deungoe lé. Oh, kawa beutôi. Nah, tadi penghukum that jam kan dengan 12, 30 menit ni. Ujeue awai ka, oh, guru ko. Ilôn ni bila poh sa ka meugroe-groe ka meulumpoe lhèe go. Ilôn suboh lam rumoh. Mak meutuwah meurusyik lôn nyang ulôn tuan muliakan. Maka mak uroe nyoe lôn peugah bak droeneuh. Bèk neumabeh that ngon keuhidupan dunia. Bèk. Uroe nyoe tanyoe mak lam udép lam donya, geukheun lé Imam Al-Ghazali, yang paleng toe lam udép bukanlah segala-galanya. Yang paling dekat dalam kehidupan adalah kematian. Lagèe toe mata putéh ngon mata ie. Teungku Syukurullah bak poh jeuem 11.30 mantong na di keudè peureulak. Siat teuk geubi idin lé Allah lôn beurangkat woe u Pidie Jaya. Keu masalah lôn ék moto lôn woe arah u barat ka pasti, tapi keu trok u Meureudu na pasti? Nyang pasti maté. Ireuneuh neuwoe neuéh ikeu kidai-kidai tingkat dua. Teungeut tanyoe keu beudôh na pasti? Nyang pasti maté. Nyan ban toe hai abang lôn, nyan ban toe hai keupo lôn, nyan ban toe hai bapak-bapak meutuwah ngon maté. Bèk that neumubiet ngon donya. Meunyoe meunan Teungku, meunyoe ka maté, peue urusan? Cukôp brat urusan. Nyoe malam nyoe tanyoe ka udép. Teungoh maté. Beugitu maté, nyan keuh nyan barô udép. Udép lam donya 63 thôn, nyang trép tameudép di akhirat. Mak meutuwah, taudép, tajak keunoe, tajak keudeh, nyang tapuwoe u akhirat lhèe macam. Padum boh? Deungoe beugöt. Soe teungoh kadang lheueh dakwah di ureueng ninggai di mandum. Sah tajak bak Allah. Lheueh dakwah geubi geumpa, geupeulop keudè peureulak keu tanoh, sah tajak bak Allah. Ai, lhèe macam nyang tapuwoe u akhirat, laén hana, mandum jeuet keu ék donya. Nyang peurtama seudeukah jariah, nyang keudua ileumèe manfaat, nyang keulhèe doa aneuk nyang saleh. Nyang peurtama tapuwoe u akhirat sadaqatin jariyatin, seudeukah jariah. Nyoe keudè geubi lé Allah Taala. Lôn yakin tiep uroe na ureueng mita seudeukah, beutôi? Bèk kriet. Nyoe bak muka keudè poh 8, mah, baru buka. Peue urusan ngon péng 1000 rupiah lagèe mah, peue urusan? Kriet hi. Mulai singoh beungoh saran lôn, neucok péng 10.000, neucok péng 15.000, neubijah-bijah ôn reutôh-reutôh limong ôn, ôn 1.000 15 neuk, neukoh plôk aqua ataupun plôk pris, plôk jiôk, neutiek 15 neuk ôn 1.000. Sidroe 1.000, sidroe 1.000, siuroe na meuseudeukah 15.000. Nyang kriet pakat, lakèe mah tu baru buka. Nyang lakèe mah nyan keupeue? Nyang keujeuet tanyoe hana göt kriet teungku. Ureueng inong göt kriet. Lhèe macam nyang göt bak ureueng inong. Nyang peurtama ureueng inong beukriet, nyang keudua beusombong, nyang keulhèe beugeusuen. Göt ureueng inong sombong. Nyang peurtama kriet, kriet jaga hareuta lakoe. Lakoe hana lheueh geujak na péng rumoh lakèe mutang péng lé gob. Kareuet ka leukah lé. Jadi meuninggai lom lama dah. Oke, ilèe. Kalau doa meuninggai dah, ya Allah, neubri panyang umur Teungku Syukur sampai habéh dakwah. Lheueh nyan hom. Mak, meutuwah ureueng syiek lôn. Singoh beungoh, coba mari, bèk kriet lé ngon seudeukah mak. Hareuta nyang geupeusinggah lé Allah Taala lhèe macam. Nyang peurtama jeuet keu kotoran, nyang keudua tinggai keu ahli waréh, nyang keulhèe meunyoe na teuingat keu u akhirat. Bèk kriet, lagot 1000 uroe, soe keuheundak lagot 1 juta, 5 juta, soe keuheundak? Allah. Nyang grak gaki ureueng nyang meubloe bak keudè droe soe grak? Allah. Lagot siuroe 1 juta, lagot siuroe 5 juta, siuroe 3 juta, soe jok? Allah. Ata Allah, tajok keu Allah, pakon kriet? Ci seuôt sigoe, soe trép udép di donya ngon di akhirat? Trép di akhirat. Meunyoe trép di akhirat, beu le tamita donya atawa beu le akhirat? Beu le akhirat. Nyoe dumnoe sapo ka umu neuh nyang ka u likot, le keu donya peue le keu akhirat? Ah, le keu donya. Tamita rezeki siuroe mak di akhirat singoh kon siat udép. Abadan abadi selama-lamanya. Di donya umu galeb 63 thon. Mak, droeneuh mak meutuwah singoh beungoh neubeudôh éh, péng hana lé meusiribèe langkée, breuh meusineuk that, eungkôt meubacut that, susah neupeugah. Padahai di donya hana payah susah. Di sampéng rumoh na syedara teuh, di keue rumoh na syedara teuh, di likot rumoh na syedara. Tapi susah keu mak kan? Nyan udép di donya 63 thon. Pakri mak di akhirat han tem susah-susah. Nyoe uroe nyoe di donya tamita beungoh sampoe seupôt, malam-malam buka keudè tôp poh 12 malam, buka poh 8 tôp poh 12 malam, untuk kehidupan donya tamita, untuk 63 thon gohlom sép-sép. Nyoe bukon? Pakri keuh nanggroe akhirat nyang ka udép seulama-lama jih. Meunyoe na tajak beuet siminggu sigoe, meunyoe na le tameuseudeukah uroe Jumat sigoe, Jumat sigoe, ék sép keu akhirat. Meunyoe han sép abang lôn, abu lôn, kakak lôn, abuah, coba pikiran nyang na lam ulèe, tapakèk siat saleuem droe, ya Allah, untuk lam donya 63 thon lôn udép, beungoh poh 8 lôn buka keudè, lôn tôp poh 12 malam, tapi lôn gohlom sép-sép, ya Allah. Pakri deungon akhirat lôn, ya Allah, nyang siminggu sigoe geupeugöt beuet, hana watèe lôn jak beuet, ya Allah. Pakri? Nyoe keuh jipike siat bak duek malam nyoe. Neumita cala-cala keu donya, inna lillah wa inna ilaihi raji'un, keudè lagèe that teuglap, péng bak bank icok lé keuluwarga, péng lam ATM icok lé syedara, pangkai woe bak Allah gohlom siap. Nyang keujeuet sangat brat, Abu. Siminggu sigoe seurentak tatôp keudè lheueh meugreb, malam pun sama-sama taék beuet, bèk payah barôh bak beuet. Geutanyoe na akai, sép pikiran geubri lé Allah, jak beuet nyang wajéb. Nampak? Nyang keujeuet nyoe nyang peurtama, nyang tapuwoe akhirat nyang peurtama seudeukah jari. Alhamdulillah, malam nyoe keudè Peureulak hana kriet, meureumpok péng 2 juta 50 ribèe. Alhamdulillah. Ha, gampông gob le lom. Thon baroesa di dayah Ulèe Titi Banda Aceh, na tom deungoe-deungoe? Dayah Abu Ulèe Titi nyang dakwah Teungku Asmawi Arakendoe. Nyoe lagèe nyoe ureueng deungoe dakwah peunoh lam dayah luar biasa, geuahue cèlèng lagèe ureueng nyang hue. Meureumpok seudeukah 42 juta. Di Ulèe Titi Banda Aceh. 5 thon jak dakwah, baru malam nyoe roh lôn buka lampu. Tapi bèk neucok gaki, neujasa ulôn. Nyan beumuphom, beumuphom. Baru lôn gotong royong. Nyang peurtama, udép hanjeuet kriet. Ya, nyoe uroe Jumat tanyoe agam jak u meuseujid. Nyan Jumat cèlèng, tiep uroe lagot geubri lé Allah. Céléng nyang ijak ikeue droeneuh bék lewat. Bék teutrok céléng pura-pura khusyuk deungoe khutubah. Nyang paih neubuka teusuk labah, bluk. Teukeudi lewat céléng hana neupasoe péng, adak jeuet neuba karton sarimi neugom bak muka beumalée ngon Allah. Hana gét ureuëng agam kriet, ureuëng inong gét kriet jaga hareuta lakoe. Bék teutrok gob peurumoh, hai kak, neubi mutang péng 2 juta. Seuôt, péng na han lôn teujeuet bi. Watée geuwoe droeneuh treuk lakée. Nyoe nyang gét. Nyang keudua, lheueh kriet jaga hareuta lakoe, kriet jaga atra droe. Oh, mogo. Maknanya bék sampai gotong royong. Lahé sinyak thon ukeue, boh idong hi lakoe, geulinyueng hi awak sipét keudè. Bék sampai lagée nyan. Mukat pih. Nyang keudua, ureuëng inong nyang gét, ureuëng inong nyang sombong. Bék mudah-mudah teuseunyum. Ureuëng jak mubloe silahkan layani, layani ot batasan jual beli. Guna apa? Na bulan, pilih apa? Ah, ya, bang. Ah, padub, 100, mana kaya kurang? Ah, padub je, 80 je, je, comel. Ulah saja, bang. Dari pat bang jak, bang pat tinggai. Meunan cit teutrok ngon rumoh, ngon lakoe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Peue na peugah, bang? Na yah nyan hana, nanti bisa lom. Nyan lagée nyan peurumoh nyang gét. Nyoe hana, bang, leubeh lé jeuet, jadi ini, ya, ada ka wow, hanjeuet. Bék leupah sok-sok gét hana peue gét. Nyang ka leupah gét brok lom meunurot. Bék biasa mantong ureuëng inong geusombong. Sombong ngon ureuëng agam. Tapi keudroe-droe hana sombong. Kak panoe, kak panoe. Hana salah. Nyoe hana, ngon lakoe gob na teubiet ngon jak keunan keudè nyoe, na bak honda na klakson, tujoh boh klakson. Gatai. Bék hana gob meunan. Nyang keulhèe ureuëng inong nyang gét, ureuëng inong nyang geusun. Iman geusun, hanjeuet jak saho nyang hana geupeungon lé lakoe. Ho lakoe, geumuphom jeuet keu lakoe baju. Ureuëng inong tanyoe jenuh deungon perbuatan rumah tangga. Buet-buet that, buet-buet that. Mulai phon-phon kawé nyang tak tinggai buet that. Hana peutiyun-peutiyun. Lheueh suboh beudôh magun, lheueh magun rhah pingan, nangkong pingan, sapoh abée rhah ija. Cak uroe tagun bui awak nyoe, baju buak nyoe. Buet-buet that, buet tiep-tiep thon, tiep-tiep thon, di lakoe urusan. Uroe beungoh jak beutak keureuja, uroe coro, lheueh baju bu, tamong lam kama, cak idong langét. Ureuëng inong nampak. Abu, nyoe lôn peuingat mulai. Hék tanyoe lakoe tak seubeurapa hék peurumoh. Lôn peugah bak rumah tangga baju jeuet. Ha. Na hawa rumah tangga samawa, sakinah mawaddah warahmah. Anda tak usah bermimpi rumah tangga anda sakinah mawaddah warahmah kalau anda berdua tanpa ilmu agama. Hidup rumah tangga dengan ilmu, insya Allah ada yang namanya pengertian sesudah punya ilmu. Konsep rumah tangga dua boh, mengerti hak, mengerti hék. Lakoe muphom hak peurumoh, peurumoh muphom hak lakoe. Lakoe muphom hék peurumoh, peurumoh muphom hék lakoe. Pakon teungku neupeugah meunan? Uroe nyoe rumah tangga ban-ban meukawen sagai, masya Allah. Pre-wedding, meunyoe pesta keudè nyan, papan bunga troh sagoe jih. Foto pre-wedding mesra banget. Jaroe inong teuh bak agam. Jaroe agam bak inong, mata si inong rang meunan. Mata si agam bak keudè agam ma. Sang-sang dunia milik kita berdua. Ban-ban meukawen ngon abang, pulang bang. Na sineuk na aneuk sicon dua boh lhèe boh. Oh, bu masak, bu, bu. Keulakoe. Nyoe lôn peugah meulayeue bacut. Ureueng inong han tamong syeuruga meuhana rida lakoe. Bah keudeh lakoe droe neubrok hi, bah keudeh lakoe droe neuboneng itam keng. Syeuruga droeneuh iyup tapak gaki lakoe. Na hawa keu syeuruga? Lakèe keu lakoe. Nyoe leumboi 43, lhok bacut syeuruga. Peue makna? Kon makna tapak nyan mita rida lakoe. Nyang keujeuet-jeuet peurumoh meucarông. Tanyoe ureueng inong lhèe boh buet sagai. Beujeuet peubuta mata lakoe, beujeuet cut takue lakoe, beujeuet cut aki saho han geujak. Makna peubuta lakoe mempercantik diri secantik-cantik mungkin hingga suami kita buta mata buat wanita lain, itu yang mereka inginkan. Pakon lakoe tanyoe tuwoe u rumoh, watèe geuwoe u rumoh, cok uroe geupike kocong pintoe. Meurah, masya Allah. Watèe nyoe gohlom meukawen, pakat meurumpok i keudè peureulak, ulu manoe matang teungoh jeuem. Boh lip, bungong-bungong lipéng jeuet keu lip. Nyoe hana meuhojak cok gincu mirah putih ju. Nyang pokok jih bansa balah nyan beugalak lom. Watèe ka jeuet keu lakoe, ya Allah, ya Rabbi. Ngon daster meupeuek-peuek nyan dari buklam ingat mana deungoe. Daster lagèe daster ikab biasa nyang miyuh-yuh, miyuh-yuh. Eh, malam ngon daster nyan. Ipuwoe eungkôt muloh cok uroe ngon daster nyan. Peusien eungkôt muloh, kulét eungkôt muloh meutipék bak daster. Teumalam éh lom ngon daster nyan. Lakoe ka sijeuem éh meuri gatai ijoe, lagèe-lagèe ngon kursen, pat bèe teurapèe, pagi saja. Tugas peurumoh peulagak droe. Hai, nan teusoe ureueng inong phon tamong syeuruga lheueh geutamong peurumoh Nabi, nan teusoe. Sidroe ureueng inong nyang tinggai binéh kota Madinah nyang beunama Muti'ah. Hana le buet Muti'ah. Watèe geuwoe lakoe, geuhidangkan makanan ka masak. Watèe geuwoe lakoe ka lheueh geumanoe ka lagak, geupeungon lakoe pajoh bu, lheueh lakoe pajoh bu, geuboh bu lakoe, geubeuet irah jaroe, geuduek di sampéng lakoe pajoh bu. Geucok sikrek kayèe lheueh bu, "Wahai suamiku teucinta, oh noe lôn khadam droeneuh uroe nyoe, teukeudi hana teunang neuh, nyoe ngon kayèe nyoe neuseupôt lôn." Nabi neupeugah, ureueng inong nyang phon tamong syeuruga lheueh tamong Ummul Mukminin adalah Muti'ah, sidroe ureueng inong nyang taat keu lakoe luar biasa. Fatimah teuceungang geukalon tingkah Muti'ah. Gohlom geuwoe lakoe ka geujak makot, gohlom geuwoe lakoe ka lheueh geumanoe cukôp lagak. Maka droeneuh malam nyoe mulai singoh beungoh. Praktek. Lakoe beudôh jak keureuja, hôi lé, ayah ho neujak, jak keureuja. Tunggu mamak dulu bentar. Ada apa, Mam, please? Jak laju beutôi ngon ayah, cok jaroe ayah. Ram, cok. Muah. Ayah hati-hati ya, doa mamak menyertaimu. Nyan insya Allah, kan jadi geujak pantrong, hantrong geujak. Latih, kok meulaén beungoh nyoe. Peue keuneuk meuninggai ma nyoe? Ah, kon hantom lagèe nyan kon? Ah, hantom lah. Pat jaweueb. Tapi na pajan uroe phon trok linto barô nyan na. Mulai singoh praktek deungon beungoh. Beujeuet tanyoe ureueng inong peubuta mata lakoe. Geuwoe lakoe cok uroe hai. Biasa yah aneuk miet tanyoe teugoe peue geuhèk kan? Nyan bukan? Oh, teuma tacok jukôh hèk. Meunyoe geuwoe ilée dikira jukôh hèk, peucah ulée jukôh jra geuwoe. Nyang peurtama hèk ilée, nyang keudua teugoe lom teuma hèk. Mulai singoh kira-kira lakoe geuwoe poh 12, di teungoh 12 bukan manoe. Manoe geureupông-geureupông solek peulagak, beureutéh lagak. Rab geuwoe lakoe, ayah ka neuwoe, lôn woe hèk that-that, bak nyoe ujong droe. Ya Allah. Kira-kira. Seumangat lakoe lagi. Sampai geutanyong lakoe, "Ho tameujak?" "Hana, Ayah. Meulagak rab, lôn preh, Ayah." "Ya beutôi." Nyan meunyoe lagèe nyan singoh phon geujak geumat bak ulèe droe. Pop, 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 pajan ka sakét. Woe lakoe, pat lakoe beupintoe rot, com jaroe lakoe, peutamong lakoe dalam. Hidangkan makanan, duek peungon lakoe pajoh bu. Nyoe nyang peurtama tugas peurumoh, mempercantik diri hingga suami tergila-gila pada dirimu. Nyoe meunan akai. Nyoe peugah lé, hana beukah sakai nyang sinyak droe. Seulama sita buka jeumpéh lé tadi lah laju. Sita beuh icroe bada. Ureueng icroe bada budak na geuboh minyeuk ikeue meukilat-kilat rupa. Geutanyoe beuh rumoh lagèe marhôi. Mulai singoh peulagak, insya Allah, han geujak ulèe. Nyang keudua, tanyoe tugas peurumoh beujeuet cut takue. Peue makna beujeuet magun? Beucarông magun, peue-peue nyang na beujeuet kuah. Teungku hana sapeue na, pucôk keurundong hana. Jak u likot nyang na pucôk keurundong nyan. Pok pucôk keurundong peulemak. Woe lakoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ayah, mamak miyueb." "Lôn hawa lôn deuek ayah miyueb purée." Rab geubuka teumbaga geukheun. Nyoe peue kuah. Meugeutah meunoe. Nyan ayah kuah terbaru olahan mamak. Putra pucôk keurundong teupeuleumah. Man han mangen teuh. Ayah, kaméng kan ôn bak-bak bajoh hana mangen. Ayah bajoh baju. Neuduek di sampéng neupeungon lakoe pajoh bu, neukhadam lakoe neuboh bu. Ayah sép nyan bu lôn boh, ayah lôn boh kuah lom, peulom neupeugah haba-haba manja bacut, ya Allah. Ayah, tanpa terasa hubungan pernikahan kita 24 tahun sudah. Tapi rupa ayah masih kayak dulu. Nyan insya Allah kon mubu kaneuk-kaneuk ka. Uroe nyoe lakoe teupajoh bu sidroe, keunan pajoh bu, eh, bu ka lheueh peuduek teupajoh, pajoh bu, eh, pajoh. Sebab na peurumoh bangai trok gua. Gak-gak tapuwoe boh iték ho teudek na lôn bangsa mata sapi beumangat teungoh jih beuleumik-leumik alang gét bang. Watèe masak kon mata sapi, mata kerbau. Mata sapi ka merah, mata kerbau angoh nyang bamba muda kerbau. Ci lagak-lagak bangai lo. Nyang keulhèe tugaih peurumoh cut aki lakoe, peue makna? Ikat kasih sayang ngon lakoe bèk geujak lhô. Makna jih peue? Harus manja sama suami. Ya, nyoe hana, bapak meukawen jaroe mat saho han lah. Padahai ka saboh saho, oh, han, tu kan meunan. Nyoe malam nyoe dia tuha-tuha cukai-cukai lain tu. Oh, damai, lalu ayah. Udah depu lé gata. Jameun watèe muda-muda, watèe takhem dua puluh higoe lah, bah. Nyoe malam nyoe watèe takhem mana ibadah lah, bah, ada leupah. Nyoe tujuan masjid keu geudeh, masjid keu geudeh, bèk lé meunan. Beumanja. Nabi Muhammad hai ureueng agam, hai ureueng agam, hai ureueng agam. Nabi Muhammad sidroe panglima perang. Panglima keujam ataupun tidak? Keujam. Tapi watèe geuwoe u rumoh ngon Aisyah cukup manja Nabi. Sampai lam riwayat bak saboh beungoh, karena kamoe ya rab mah na pajoh bu lé. Kamoe ya rab pajoh roti. Geubeuet roti, glah ié keu Aisyah saboh, glah ié keu Rasulullah saboh. Rasulullah han geucok glah ié droe geuh, geucok glah ié beukas Aisyah jeuet ié. Geukalon intan teuh meutipék bibi Aisyah, inan geutipék bibi Rasulullah. Aisyah mengatakan, "Rasulullah mencuri hatiku." Geutanyoe hana inoe kelas papa satu, kelas mama satu. I papa pih meunyo bak jép glah ié, han jép glah mama dua. Oh, hai papa bangai. Meunyo laén hana luwah. Hana. Ka, nyoe nyang pertama. Maka mak nyang keudua, Nabi Muhammad juga manja ngon Aisyah. Bak saboh uroe, Nabi bak saboh beungoh pernah geumeulét-lét manja ngon Aisyah lam keubon kurma, kejar-kejar manja, meunimbang meungingat ureueng droe tinggai di keudè peureulak, hana bak kurma, lalu lukét-lukét keudè aju. Dil mera, dil lagta hai, keudè aju. Hana deungoe lé, ya. Nyang keujeuet membangun rumah tangga tidak gampang. Peugah barangkapeue jeuet. Meunoe pulan-pulan ilôn bang beungon droeneuh bang. Meunyoe kon ngon droen sapeue kon. Man lôn dek hana sapeue na hana peue bang. Asai ka na glah-glah na pajoh. Watèe lôn ben buka glah-glah. Nyang keujeuet membangun rumah tangga tidak cukup dengan modal uang, tidak. Deuh ureueng le péng tapi rumoh tangga hanco. Pakon? Beuna perasaan nyang ilmiah lewat ilmu agama. Leubeh-leubeh tanyoe lakoe meumuphom hék peurumoh. Hék lakoe na batas, hék peurumoh na batas. Teungku, bèk lôn peugah peue laén. Geutanyoe agam modal bak babah saba. Peurumoh teuhamé sikureueng buleuen aneuk tanyoe. Geutanyoe bèk peugah lé peurumoh, "Ayah, na lôn meuri sakét lagèe ié lôn sang hamé ayah." Saba. Umu 4 buleuen ayah, meuri lôn sang lagèe teureukam lam pruet mama, saba. 7 buleuen ayah, ayah, pruet mama lagèe itrong-trong, saba. 10 buleuen ayah, sakét nyoba lôn, saba lé hai. Nyang sakét that kan nyan. Na lakoe lheueh ba peurumoh bak teumpat persalinan bidan, i gobnyan geuduek-duek di luwa geuboh-boh rukok uroe. I peurumoh dalam geuduek bantai-bantai keumah i dalam uroe. Kiban, hom lé ka beureh dalam. Ié jawaban. Bèk meunan lakée teungku tamong dalam teugeudi tham lé dokto, lé dokto keu hambô. Bapak teungku di luwa, hai, hai ka tham-tham lôn. Na ka takon peurumoh lôn lagèe nyan, gara-gara lôn jih lagèe nyan. Kadang-kadang peurumoh tanyoe ngon teungku geukheun, trok dalam tai keu wieng nyoe hana lakoe, bak ulèe keu gob, ya Allah. Pakon lakoe lôn teuga that lagèe nyan até geukheun, padahai nyoe hasil kerja sama, tapi lagèe nyan teuga sirawa. Bèk meunan tamong u dalam duek bak ulèe peurumoh. Peungon peurumoh, sikhan uyueb, sikhan abidan, sikhan watèe reuneuh. Neuduek neungieng ujong peurumoh, "Dek, meusé pakon meukawen, Dek." Watèe ka lheueh meukawen deungon nan lhèe ho teuma dinoe. Nyoe keuh nyoe perjuangan seorang ibu. Pahala cukup le watée taroh darah nyan. Pahala cukup le watée tageubijah ié ketuban melahirkan. Nyoe keuh nyoe perjuangan seorang ibu, pahala cukup le. Mama, tatap wajah ayah. Tatap wajah papa. Jauh lebih dalam, jauh lebih dalam. Mama, I love you. I love you too, Papa. Pukuma, pukuma, pukuma. Hana meuhai lebih. Pakon na ureueng sajan tu penyemangat hidup. Bah neukhém, nyoe peureulée droe lagée nyan pakon? Eh, deungoe. Seupôt baju, na peureulée heuet droe-droe. Nyoe lagée nyan, tanyoe udeb mak meutuah, meusaleb peungeurtian. Nyoe lôn contoh lam hai ureueng inong. Itanyoe beungoh tameurangkat keureuja, aneuk pat peurumoh, peurumoh irang ringan, di sumur ra, kampông abée, ibu sinyak, peuéh sinyak, cok uroe magun lom, tawoe tanyoe malam, hana teungeut, teungeut sinyak. Pasoe sinyak lam ayôn, praté, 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 praté. Teungeut bak praté meunoe, la ilaha. Tinggi sinyak, pukuma, pukuma, pukuma. Aneuk ka éh, aneuk ka éh, ayah, aku groe-groe, teungeut. Igobnyan pih ubé raya klik sinyak han jaga tu. Bukon lam ka beudôh, ka beudôh sidang jaga, ka beudôh nyum. Igobnyan han beudôh. Nyaka tu. Praté lom lai-lai. Teungeut lom, ureueng inong na solusi ya bu. Geupeutreun sinyak jeuem ka poh 1 malam iklik meu-em-em. Geupeutreun sinyak, geubuka bajée, geupeuab labah, meukat seungab. Teukeudi geukeubah simalam bak droe pagi. Ngon peue neupeusengap, cit ka lemah tu. Bit seungap, kon seungap, meuninggai. Lagée tiek, meuninggai. Mulai geutik lagée puput. Tolong lagée nyoe lôn peugah peumuphom bacut peumuphom. Nyang sakét teuka nyan, poh 1 malam teungeut sinyak, nyang meunokon diklik han jaga, watée ka teungeut ka jaga ayah. Aduh, aduh, sudah ayah tahajud yuk. Astagfirullah. Hancur. Hancur lakoe. Itanyoe nyang na peureulée heuet droe dudoe, tawoe u rumoh hana masak bu ka bingkeng, han jeuet bu. Ureueng inong hana wajéb tagun bu lakoe. Aci lom lam kitab Jawakib Jawahir nyan bukon. Hana wajéb tagun bu lakoe, hana wajéb harah bajée lakoe, nyang wajéb khadam. Khadam lakoe dari ujong ôk sampoe ujong aki. Teukeudi na teumut ho teuma, kap teumut lôn wajéb kap. Lam kitab Jawakib sidroe ureueng inong jak tanyong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, lôn lom neuk meukawen, óh na khadam lôn keu lakoe, meunyo han ék lôn khadam, han lôn meukawen." Geukheun lé Rasulullah, "Seandai jih na nanoh bak hidong lakoe, iyukup nanoh nyan lé lakoe, gohlom seubeurapa taát gata keu lakoe." Geukheun ureueng inong nyan, "Deumi Droe, ya Rasulullah, deumi Allah, han lôn meukawen sampoe maté." Nyan ureueng inong nyan, han ék geukhadam keu lakoe. Kira jih datang nyak pun nanoh bak hidong. Mubajèe meuabèe muka han meutumbok. Tapi ka peugah memang, lôn peugah bak droeneuh mak. Dak hayeue that droeneuh, gaji le droeneuh, péng le droeneuh, wajéb taát keu lakoe. Walau lakoe hana seumayang. Meuseu lakoe droeneuh hana seumayang, teutap lakoe hana wajéb droeneuh yue-yue lakoe seumayang. Ka seumayang, seumayang, seumayang 18 nyoe. Teukeudi droeneuh hana seumayang, wajéb lakoe yue droeneuh seumayang. Teungku, ma lôn deungoe-deungoe, nyoe lakoe hana seumayang lagèe bui. Adak bui lakoe. Eh, nyoe bui nyan pajan lom. Tagur ju bu keu bui nyan. Bajèe-bajèe lah, aju seupôt bajèe, bajèe bui. Walau bui itu lakoe, kon bui lagèe, kon bui lagèe. Bui hana blah lemak keu bui nyan. Um ju. Ha, nyan bèk na klik tu. Ya Allah. Lhèe ploh thôn lôn peugah, ya Allah. Baru malam nyoe lôn teupeu. Keupeugah lé Teungku, syukur Allah, Teungku, rupanya jih lakoe lôn bui. Jameun nyang lakèe Teungku, ureueng beuet bak dayah-dayah Teungku. Lôn tem, lôn galak lakoe nyan, lakoe nyan ganteng, na moto. Rupanya jih moto rentan, nyang meukawen ka pulang. Ikheun lakoe bukon pèt-pèt, lagèe goe. Lagèe Teungku Abu Teh, Teungku nyan itam panyang boneng ilôn. Adam deh ka meukawen laju teh tuha ka gadôh keurôi boneng nyan na. Nyang keujeuet mak wajéb taát keu lakoe, maka hidup rumah tangga saling pengertian. Meunyo hana pengertian, hana peue meulumpoe udép bahagia. Abu, ureueng inong na masa droe gila peugah. Lôn deh lôn meukawen, lôn teupeu hék ureueng inong beutôi. Mulai phon melahirkan lôn ureueng mantong minta uroe nyoe. Nyoe malam nyoe malam keudua lôn inoe. Peurumoh lôn ipak rumoh nyang meudum sinyak mantong ubit. Nyoe malam teungoh dakwah lôn i Paya Pasi. Tapi hai kheun jiwa lôn malam nyoe lôn woe keudeh. Sayang lôn keu aneuk ipak di uroe kingku lôn kujak meusaboh nyan, kuéh ipak galak lôn. Bèk lagèe nyan tanyoe ureueng agam. Beumeungerti hék that-that ureueng inong. Nyan aneuk nyan akan tanyoe. Kon tapeurumoh. Teukeudi peurumoh cok aneuk sumpah jok pulang sah, hana leupah. Tapi keupeue timang aneuk di taat keu lakoe demi mendapat ridha Allah. Keupeue item tagun mu item rah bajèe, keupeue untuk minta ridha Allah. Nyang keujeuet teukeudi sigoe-goe hana masak bu, bèk bingkeng, bijak-bijak kupi keu pajoh kupi hana. Ilôn cukôp sakét até umi. Cukôp glak teuka, sidroe lakoe woe rumoh pam lé poh rumoh. Geupike peurumoh bola, bola sipak-sipak droeneuh. Nyang beureuti ndék lôn nyang teuka sapu kan. Lôn keuhai sipak-sipak ni kok. Lanjut nyang meunan. Hana teumeung-teumeung sampoe dakwah bela ureueng inong, tapi lôn bela ureueng inong. Peugah kon hék that-that ureueng inong. Hék tanyoe ureueng agam hana seubeurapa hék ureueng inong. Dubna hayeue peurumoh, sidroe ureueng nyang tanyong bak Nabi, "Ya Rasulullah, soe hayeue ayah ngon mak?" Jawab Rasulullah, "Ummuka." Soe hayeue ayah ngon mak? "Ummuka." Soe hayeue ayah ngon mak? "Ummuka." Soe hayeue ayah ngon mak? "Abuka." Lhèe boh keu mak, saboh keu ayah. Ayah hanya mencari nafkah. Ureueng inong mengandung, melahirkan, menyusui. Na limong boh ié bak ureueng inong tak bisa dibeli dengan harta walau triliun, walau miliar, hana problem. Nyang pertama, ié mata seorang ibu watèe geumeudoa keu aneuk. Nyoe hana pat tabloe ié mata nyan, hana pat bayeue. Nyang keudua, ié mata seorang ibu saat-saat disakiti oleh sang anak. Nyang keulhèe, ié darah watèe melahirkan. Nyang keupeuet, ié keuteuban lam kandongan. Teukeudi teungku tanyoe hana udép lam keuteuban, kon lagèe nyoe hi teuh, lagèe astronot hi teuh. Nyang keulimong, air susu nyang na bak sidroe mak. Teukeudi geuyue bayeue, han ék bayeue. Teukeudi taneuk bayeue, sigoe-sigoe jeuhak 15 ribèe. Meunyoe bayi ban lahé, siuroe simalam na ipiep 70 uroe. Ci bayeue. 15 ribèe sigoe piep. Peuet piep kok warwe. Nyang keujeuet, lôn mohon malam nyoe beuna saléng peungeurti. Woe bak sot, nyang peurtama tapuwoe u akhirat, seudeukah jari. Nyang keudua, ilmu bermanfaat. Han tarumpok ileumèe manfaat meunyoe kon lam neubeuet. Ileumèe manfaat mak meutuwah, ileumèe nyang neumita. Seumaken na ileumèe, seumaken yö keu Allah. Nyan kheueh nyan ilmu bermanfaat. Jak beuet mak cukôp rayeuk pahala. Neubeudôh bak keudè neujak u meulasah neujak beuet, geubri pahala lé Allah lagèe neukunjong 1000 droe ureueng sakét. Teukeudi neukunjong 1000 droe ureueng sakét, han ék neuba péng mak, sidroe-droe 20 ribèe, 1000 droe 20 juta. Tapi deungon neujak beuet hanya modal 5 ribèe ataupun 2 ribèe, ka hasé pahala lagèe tajak kalon 1000 droe ureueng sakét. Neuduek bak majlis taklim, pahala leubeh bak seumayang sunat 1000 rakaat. Bèk beu-o-beu-o neujak beuet. Nyang keulhèe, tapuwoe u akhirat, doa anak nyang Umi, na neumeudoa keu nyak beusaleh? Na saleh i kah? Beulom. Pakon? Neumeudoa beusaleh, jih bak cetak salah, maka han tem saleh. Saleh nyan cetak. Contoh, keuneuk peugöt boh lu, boh manok, mentega, tutong saka. Neukapu, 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 neupasoe lam cetak boh lu. Neupasoe lam oven, iteubiet lam oven, masak geukheun boh lu. Nyoe bukon? Bahan-bahan boh lu, neupasoe lam cetak hôi. Watèe masak, peue geukheun boh lu, peue hôi. Walau neumeukaôi beujeuet keu boh lu teutap hôi. Nyoe bukon? Pakon? Karena cetak hôi. Artinya, salah cetak, salah nama. Meunyoe hawa keu aneuk nyang saleh, bèk neupasoe lam cetak salah. Meunyoe meunan neucetak keu saleh. Pat teumpat cetak aneuk saleh? Bak dayah. Meunyoe kon bak dayah, hana peue neumeutumpôk keu saleh. Hai tem saleh. Ureueng saleh kon ureueng seungab-seungab. Teungku, aneuk lôn seulama ijak kuliah, teuwoe seungab tadi. Keu gob hana ikheun ijak jikui-jikui, teuwoe ureueng malèe-malèe, nyan kon saleh, keuneuk taeun. Ureueng saleh, ureueng yö keu Allah. Nyoe lôn peuingat, ureueng syik yang berhasil dalam mendidik anak, bukan anaknya yang punya masa depan, bukan anaknya yang punya jabatan, bukan anaknya yang punya pangkat. Orang tua yang berhasil mendidik anak, anaknya yang punya akhlak dengan Allah. Didiklah anakmu beuna akhlak ngon Allah. Pakon nyan mak nyang keuneuk koran nyan, nyan nyang leumo neucukak lôn, nyan aneuk nyan akan jikeututoe bagi droeneuh. Meunyoe kon jak u syeuruga, ka pasti aneuk nyan jikeututoe tamong nuraka. Malam nyoe woe sira éh-éh peugah bak ayah aneuk miet, "Ayah, si abang ka rayeuk, si kakak ka rayeuk, si adék ka rayeuk. Teukeudi meuninggai tanyoe dua malam nyoe, si abang, si kakak ngon si adék, ék jikeututoe tanyoe dua tamong syeuruga?" Woe tanyong jaweueb ngon até droe beutôi-beutôi. Neukalon aneuk geutanyoe, na seumayang peue hana, na puasa peue hana, na jak beuet peue hana, hana beuet, hana puasa, hana seumayang, kon tutoe tamong syeuruga, tutoe tamong neuraka. Nyang keujeuet mak neujak jok aneuk u dayah. Ilong mak meutuwah lôn seumeubeuet majlis taklim. Lôn tanyong, "Umi, pakon beu-o neujak jok aneuk u dayah?" Geujaweueb, "Ureueng jak u dayah mak, ujong-ujong hana pat keureuja." Lôn seuôt, "Tujuan aneuk droeneuh ukeue kon beuna péng, man pat teungku nyang ka deuek ureueng? Na teungku nyang deuek cupo?" Teungku Syukurullah sigohlom jeuet keu teungku mubalek, watèe mantong i dayah 48 kilo, 50 kilo. Seulama lôn jak dakwah-dakwah 94 kilo. Deuek, nyan deuek hai teungku lagèe nyan. Pat baju bak warong Padang beureuti mangat. Oh, mak. Nyang keujeuet mak neujak jok aneuk u dayah, bèk peugah-peugah ureueng jak beuet hana masa depan. Lôn peubeda ureueng kuliah ngon ureueng beuet. Ureueng kuliah saboh saat meunyoe geutakdir lé Allah, beliau menjadi pegawai negeri. Pegawai negeri watèe buleuen meudum gaji. Nyan bukan? Ureueng jak beuet, ada nama ka ék geudong dayah, insya Allah jeuet keu pegawai Allah. Soe hayeue pegawai negeri ngon pegawai Allah? Pegawai Allah watèe buleuen hana meudum gaji, tapi dum. Pegawai negeri ujong-ujong pensiun, pegawai Allah hana pensiun-pensiun bak meunoe. Ha, jameuk luwa geulumbang. Hidup penuh tantangan dan rintangan. Hana masalah. Bukan. Kadang khem baru lagi-lagi mai khem man. Mak meutuwah woe lam masa ureueng syik lôn. Meunyoe meunan malam nyoe, aci tiep-tiep siat. Ci eu aneuk tanyoe ot na fardhu ain nyang ka glah. Fikah aneuk tanyoe ot na ka glah. Tauhid aneuk tanyoe ot na ka glah. Tasawuf aneuk tanyoe ot na ka glah. Abu, mak meutuwah, meunyoe peureulèe keu aneuk droe bahagia donya akhirat, neujak jok u dayah mak. Ureueng neujak jok kuliah, teukeudi singoh jih hana keureuja, teukeudi singoh beu-o keureuja, ileumèe kuliah rugoe. Jangankan di akhirat, di donya rugoe mak meutuwah. Aneuk droe neujak jok jurusan biologi, tapi saboh saat hana item keureuja lé. Biologi nyan rugoe peue hana. Aneuk droe neujak jok dayah 15 thon dayah, han jeuet keu teungku, han ék peudong dayah, han jeuet dakwah, na rugoe ileumèe. Nyang agam jeuet keu teungku agam, nyang inong jeuet keu teungku inong. Teukeudi han jeuet keu teungku inong, paling tidak jeuet keu inong teungku. Na hawa lôn nitée teungku. Beutôi. Ha, inong ka tanyong bak droe. Na meunyeusal ngon umi hana neujak beuet jameun? Hana usah. Beurayeuk tu, hai teungoh na. Na meunyeusal ngon hana neujak beuet jameun? Ha. Nyoe ka meuhayal siat. Teukeudi jameun neumeuhayal siat. Lôn manyak-manyak lôn, lôn beuet lôn Nibong. Lôn manyak-manyak lôn, lôn beuet bak almarhum Walid Didi. Lôn manyak-manyak lôn, lôn beuet Paya Pasi. Buka. Teukeudi jameun na tinggai di dayah mak meutujoh thon, 5 thon, 8 thon. Uroe nyoe seupôt peurumoh uroe nyoe. Ah, peurumoh tu, gara-gara hana neujak beuet seupôt peurumoh, bèk teuôt lé karu lé. Nyang keujeuet mak meutuwah, peunyesalan nyang ka na bak droe bèk rasa lé aneuk. Meunyoe hawa neumeulintèe ureueng gèt dan gata aneuk dara-dara, meunyoe hawa lakoe gata ureueng gèt, peugèt diri gata, lakèe bak Allah, geujok lé Allah. Allah geujok ata gèt bak nyang gèt, han geujok ata gèt bak nyang brôk. Lakoe ureueng beuet nyan neuk ibarat mutiara, ibarat emas, ibarat intan. Meuh na imukat bak limong. Pat. Oh, gede nama ya, gede nyan. Oh, mandiri ya, nah, itu. Nyan na kotak droe, ali nyan na pasoe lam kotak, nyan bukan. Karena nyang geuhayak-hayak bak jalan baru, pakai bungo. Poh trueng, poh capli, nyan nyang geuhayak-hayak. Meuh hana geuhayak pakon, emas itu mahal harganya. Hawa lakoe nyang saleh tak meurumpok sembarangan. Pakon, lakoe nyang saleh itu mahal harganya. Ureueng tiep kawé, eungkôt mangat han bagaih ikab, keureuleuen, eungkôt saka, eungkôt ngilang, óh tatiep kawé han ikab laju. Nyoe bukon? Nyak peugah lé droeneuh, Teungku, lakoe lôn 40 keudè peureulak tatiep kawé, dum roh eungkôt. Salah eungkôt, eungkôt sungi nyan. Eungkôt sungi hana payah bukon, tatoh dum jak. Lakoe saleh han mudah meurumpok, meunyoe meunan nyoe, jak gata u dayah. Mak, cok sinyak, tiek u dayah, sithon, 2 thon, 3 thon, 4 thon. Insya Allah, meunyoe aneuk droeneuh warna idéh bacut sibagaih lagoe u dayah. Meusé agak-agak geulap bacut, tapi bacut. Bak ureueng meunoe yeh dayah, rot jak jok abéh si kakak nyang geujok dayah musoh meukawen, ka 12 thon. Teunyata nyang geujok u dayah nyan ka han lewat tho. Akeubiet han itueng, akeuper han itueng, bak unimal han itueng, bak kuliah nyoe kuliah jih han itueng, watèe ka hana itueng tho, barô jak jok u dayah. Ayah, nyan sineuk nak jok u dayah lé saboh, nak jeuet keu ureueng. Nyang laén jih jeuet keu eungkong. Pane man na soe tu aci jak jok lagèe neujok-jok akeubiet, ci jok u dayah, 3 thon meukhum di rumoh. Barô iwoe teungku rumoh. Mak, 10 jaroe tu lé, lôn mohon mak, jak jok aneuk u dayah. Lôn lam rumoh tangga lé, kakak lôn peugawai negeri, abang lôn pernah jeuet marinir, lôn dua beuteubiet teulibat lam Pemprov Aceh, lôn uroe nyoe mak tinggai dayah. Mak lôn ngon ayah lôn hana meutingat keu meulimong, lôn uroe nyoe lagèe nyoe. Kakak lôn pernah geukheun bak lôn teungku. Meunyoe kah hana katem jak kuliah, singoh kamoe-kamoe nyoe jeuet keu peugawai na gaji lé buleuen. Geukheun lé kakak lôn, teuingat lôn. Hana lôn patéh teutap lôn jak beuet, na di Bireuen lôn beuet bak Abu Kasim TB almarhum. Abu Gurée, Abu Daud, Luangén. Maka mak meutuwah, lôn peutheun, lôn peutheun, lôn peutheun. Uroe nyoe haba kakak lôn nyan hana payah lôn jaweueb. Nyang geupeugah lé gobnyan lôn jameun hana gaji, alhamdulillah moto ka dua boh lôn gantoe, nyan moto keudua, Haji Murah ka baék kali nyoe, Honda sithon saboh lôn gantoe. Nyoe kon embong, at-takabbur ala mutakabbir seudeukah, embong di ateueh ureueng embong seudeukah. Dan insya Allah habéh mulod moto nyan gantoe ngon Pajero Sport nyan. Bèk peugah ureueng jak beuet hana masa depan, tujuan masa depan nyang keu péng bukon. Nyoe ureueng beuet dum péng, Abu Paya Pasi peumoto geuh. Grand Cruiser geuh 2 miliar leubeh. Ayah Sop Jeunieb Alphard, Abu Mudi Alphard geuh, Abu Tumin Vellfire geuh. Cit ka lheueh teungku-teungku pai ka meuroh-roh nyan. Teukeudi teungku gasien hana peudeh udeb. Keupeue gasien, gasien udeb tak bahagia. Keupeue kaya péng amat hana bahagia. Dan nyan hai lakoe droeneuh, bapak di luar kota. Keupeue bapak kaya di luar kota? Mama ngon tai gulé. Kamoe teungku walaupun ngai tangen, teungku insya Allah di rumoh kami. Nyang keujeuet mak meutuwah, lillahi ta'ala kon keu embong, kon keu sok lôn peugah ini itu, tujuan bèk neupike lé droeneuh, ureueng beuet sang-sang hina that-that. Hai. Nyoe peumui lagèe nyoe. Soe neupat di dewa nyoe kan? Ha, panggong cukup lagak, spanduk ulôn lihat nampak. Lampu ini itu, ini itu. Nyoe keupeue geuh nyoe? Peugah dakwah kan? Bak preh Teungku Syukurullah dari Meureudu kan? Ha, meunyoe ulôn jak beuh hana masa depan, mungkin nak peugah lagèe nyoe. Mungkin jak hana moto inan. Awak hana masa depan, aku kenal lam roh deh. Nyan kamoe nyoe poh teungoh sitoh nuduek neusangak atau apa lôn. Meunyoe teukeudi lôn hana masa depan, pun sangak lôn. Bèk jak peugah awak jak beuh hana masa depan. Lôn mak uroe nyoe alhamdulillah, hana lôn tajak lagèe ubé ot, teuingat lôn lagèe nyoe. Moto ka ék lôn bloe, alhamdulillah rumoh teungoh lôn peugöt. Hana meutingat meulimong lôn pi mak. Malah jameun pernah geukheun lé guru lôn. Syukur, ka peutamat SMA lé. Ka cok ijazah SMA singoh, jeuet kaba bak ibuka penyuluh. Nyan meunan geukheun lé gurèe lôn, lé guru lôn rumoh sikula. Arti jih cukup hina ureueng beuet. Tapi alhamdulillah uroe nyoe, lenteng-lenteng lôn, nyang meurumpok ngon lôn, iban, iban, iban. Alhamdulillah, teungku deuh keudroe. Jadi, moto ka na, aneuk miet ka na, ma aneuk miet ka na. Di kamoe nyoe, aku lagèe-lagèe nyoe deh uroe. Man kuliah, man dah bukan kerja, dah bukan baki, 20 jeuem. Man pat buet, lôn bantu-bantu abang muka eungkôt. Lôn kheun lôn, meunyoe S1 bèk muka eungkôt. Meunyoe muka eungkôt, eh batèe cocok. Muphom. Nyang keujeuet lôn neupeugah putra, bèk neupandang hina ureueng beuet. Ai, nyoe peungalaman. Lôn peugah haba u Bateuh Peunteut Eumbang. Eumbang, Pak Camat Eumbang geutreun keunoe u Yuh, daerah Kandang, geuwoe ngon lôn, lôn bulat moto lôn pidato malam nyan. Geukheun lam moto Pak Syahyan Raka peugah haba. Teungku, lôn na sinyak lhèe boh. Saboh sinyak lôn nyang peuleupie jiwa lôn nyang tinggai pesantren. Dua boh aneuk lôn hanjeuet buka aneuk. Nyoe aneuk yai pesantren nyoe watèe woe jih cok-cok kamoe suboh, seumayang suboh. Dikheun bak mak jih sabe, mak jih ka na peurumoh camat, bajèe cok meunoe cok meudéh. Dikheun lé jih, "Mak, bajèe donya siat neucok, bajèe akhirat ka na." Teuseukak kamoe teungku, nyan pak syaya neuraka. Aneuk pak camat keumbang. Hana patéh nyoe beureumpok, hana geukheun bak lôn pun hana. Lhèe boh aneuk, dua boh kuliah, saboh tinggai dayah. Nyang i dayah nyoe nyang peuleupié jiwa nyan. Hana patéh nyan aju aneuk dayah. Seunang na Tuhan. Insya Allah mak bahagia. Meureumpok meulintèe teungku, seunang na Tuhan. Tiba-tiba nyang geudeubah uroe raya Meuseujid Besar Peureulak, Teungku Safrijal. Ureueng keudè Peureulak hana geuturi keudè nyan. "Hai, nyan pane teungku lé. Keu bulan keudè bak droeneuh seuôt, ya Allah. Nyan keunyan meulintèe lôn, meulakoi geuturi lôn." Seunang na Tuhan. Seunang tiba-tiba meureumpok meulintèe hana mawa. Lhèe buleuen jiwoe keudè Peureulak, poreh lôn. Poreh lôn. 3 kilo ibu. 3 kilo. Bahkan Tuhan. Lakoe toke leupie ja. Enggak. Beujeuet ho gata nyang inong-inong, nyang dara-dara. Peusan lôn tuan. Gak perlu suami anda kaya raya, cukup anda hidup bahagia. Walau hidup sederhana, dia punya ilmu, orang punya ilmu, orang dikasih oleh Allah Taala. Ureueng ka udép lam kasih sayang Allah, insya Allah akan bahagia. Cukup mangat. Aneuk, nam, nam, gimana? Ci meuhayal ya. Meusé meurumpok lakoe gata teungku. Teungku. Ibu goe teugoh, meusé ka umi, kamoe teungku, umi ya, umi. Mi. Ya, mi. Mi bangun, jamaah Nabi ya, waduh, ibu dah geupang-geupang. Nyan malam pertama. Ibu dah geupang-geupang itu sembahyang, sembahyang. Lakoe jeuet keu i. Allahu Akbar. Watèe baca doa qunut, merinding bulu sang istri. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت. Rumoh-rumoh yuk. Ya Allah. Aduh. Ya Allah, rezeki that-that lôn. Saking meuhayal geusu lakoe daimu, hana sadar lakoe ka diakhé nyoe dah. Lheueh lakoe, lheueh seumayang, lakoe saleuem, peurumoh saleuem, ijok pahala lakoe umi. Aduh, lakoe baca doa, peurumoh kheun a. Tenang Tuhan. Meuhayal neubayar kamoe geuhi-geuhi mandum. Nyan dalam mimpi baru bayangan kata geuhi-geuhi. Lakoe baca doa, peurumoh kheun a. Cukup bangga, ya Allah. Umi kheun amin, bu, abi baca doa, ya Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجدنا ولجدتنا ولشيخنا ولمشايخنا ولمعلمنا ولمتعلمنا ولمن له حق علينا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. اللهم اختم آجالنا يا الله بحسن الخاتمة ولا تختم علينا يا مولانا بسوء الخاتمة. اللهم اجعل توبتنا يا الله توبة مقبولة. اللهم اجعل توبتنا يا الله توبة نصوحا. ولا تجعل توبتنا يا مولانا توبة مردودة. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Dengan berakhirnya doa lakoe nyang saleh, berakhirlah dakwah malam nyoe. Di hana lôn peugah lagèe nyan, hana habéh-habéh. Umi, bèk lé neubeudôh nyoe gohlom seulaweuet. Lôn pidato mak 9.30, nyoe poh 12 lewat 10, 2 jeuem 40 menit. Bapak Camat, tokoh-tokoh, bahasa gasa harôh teukontrol. 10 jaroe ateueh ulèe, ka lôn peumaáh. Nahi kota. Umi, kakak lôn, abang lôn, abua, abu, na gasa bahasa lakèe meu'ah, ka lôn peumaáh. Kalau dah ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur kita panjang, ayo sama-sama kita gali sumur sendiri. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Neudong tameuseulaweuet, tapeumulia Rasulullah, baru dakwah. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين.